nganga nai o le taia Ape o le la ua punitia po I puao E sau malu e whaasusu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uao E dio fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E tae au nai matani ufea ngai maleata E tala le leihu aso o ai nei Samoana So titau pau le sua malie o le vine ula Papau fonga o le lupe luma o le moso oi pula E langa ali ua kua ina mai lona manongi E asoko ua koa ina ile Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapapauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Beitio o I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taia o nai matani ufea ngai maleata E tala le mei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taia o nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so o ai nei Samoana O te tue whatalawhatu Samoa I lau whafonga le nei vaenga le aso. Lea ua o vai atu te tatu teimi, valu minuti te aile tu la e ono. Ia I whaitatu tonunga le foi ua tapena ngā ruenga Vaaaoao, a lau si ufonga o taia fau. Whaiea o masui o lau whi ngā ruenga, ma I lato o tautuaina lau whafonga, I le aso ma le aso. Ia mātou te tue whatalawhatuai I le pa ia malu. Samoa whafonga I so se tafa, ma so se vaenga o le nei larolangi o lo mawhai ona e whanongoina ai malangona mai sa mātou tawala au o se taufono I aso ta itasi o le vai aso o le mafuanga lava o le nei tautua ma le onanga o le fia tautuaina o tātou tangata. I ui ona o le Faapea o le
ministry ale lotu. Ai iai fo ilo matu tatonunga. O le ngā luenga whale kalesia ia e a afiai mea o le soifuanga maleola. Oe. O lo tatu si o manga e te tau o no tatu talanoa iai. A tatu sa ili le tu whaleanganga e te tau o no tatu talanoa iai. A o tatu wawa ai lo tatu leola ma le soifua whale tino o tangata. Te tau o no tatu talanoa iai. E te tau o no tatu malama iai. Ina ia manino ai. Aua ni whaawinga se seina e nisi le tautua ma le aunanga. A lau si ufafonga o le taia fau. Mātou te sisiva, e mātou te pese, o le whamoe moe tau te sisiva me pese fatasi. A tātou talanoa i le tua soifua ma le tua foafoa e ana mea umo le foafoanga. Tātou talanoa iai. E le ai ni pā pui pui. O mea ia. A tātou talanoa fo ia Samoa ma le atoanga o Samoa. E le tātou Samoa iai le tātou ia tatau. E oe. A tātou talanoa fo le porkiki ma isi tua inga mea. Tātou talanoa le soifua maroloina. O le mea o le leina la vatasi. Samoa, lautou au na Masani, Tuilaepa, Faafetai, Li'o, Sua. O te manatu o to sa fai fo le nei vaenga o le aso lava i o le aso o Tofa moa. O te tautua inai lau whaafonga anga Samoa. Po fea lava o le lalolangi o lo mwhai o na e whaafonga mai ai. Paua o le mea i au atu. La matu tautua ma le au nanga i a te oe Samoa iso se tafa. O le whamoe mawalunga le nā. E mawhai ina o na ia launga tasia i tātou. I wha manuianga ma wha alumanga e tele. Tātou te tufi tau whao lana me alo fasili o le ola ma le mana waola. Ia i aso ta itasi o le soifuanga ma le ola. Tātou te tufi tau whao ana me alofa i la le tino. Tātou te tufi tau whao ana me alofa i la le anganga. Tātou te tufi tau whao i so se mea a wala mai ai lo na ngale le fasoa. A o mawhai o na iai le mana vaola i a te oe. Ma, a le whai unga o ia me uma. Ia i loa le tangata soifua, ia e sila fia ma o i loa. O na tātou whafoi. Le vi inga ma le Faafetai. I le ou vi inga uma, o le pale i vi inga. I o tātou loa whafoi le Faafetai, i le tatau iai le Faafetai. O le natura le nā, o le soifua, o le tangata ola. O le tangata soifua iai oe, ma le tangata ola e iai au. A wafo i po le alo tātou le lei e tau i fea, e le o a tātou i le lei o le atua. Pe e o fo i le tātou leanga e tau i fea. Ia o le nā. O le tātou i unga e fea ngai ma mea uma whapena. Le winga le lei na Faapea le tautua ma le au nanga le si ufonga o le tai afo. O ielo mātou langona. O le fe au wha le atua la vaia. Ia launga tasia. Ia i loa ma mala malama le tangata i lona si o manga. I mea uma e anga ia i leola. Wa ia isi mafufonga e Faapea fe mei e le tauna o fatasi le ola whaleanganga malawanga no, malawanga e whanua. E papa ui to inga manatu. Le aia se tangata soifua, le se tangata se ivanga nara tangata. E le tari tonu i le atua e ou le fuafuanga pa ia. Le tau te loa uma, tātou te loa uma o le atua o le anganga, le siri ese. E le whaatu se tusolia i e tātou. Melea, ia, o te tonu, da tātou wafe e tas tātou pese, ia mawhai tuari tātou talo, ia, maamatari ere tātou unanga o rene yaso, usi maia lau whafo.
Le atua manai o lo matua sisi ese. O le atua e ou me uma. O le atua na whaia, o le atua foa na e tapena ma whaia le ranolangi ma mea uma o lo tumu ai o le tangata i lo lava whatusa. Vivi ia e o matua loto Faafetai i lo angalelei. Faafetai i le tausinga le mawai lo matua wola le taeao le auauli o le afiafi. E le mwhai ona e tu lafo ia lo matua wola o le vi inga lea. A o le tangata lawa ia. E sola ese mauwala malo malama matu te whatu ese ia te oe. Whamangalo i matu o tangata le tonu le sa o sao solo muli ngō fie. Whamangalo i matu umari totu pa ia oe ke risoro matu o ni whao. Manuia mai le nei aso. Le whaalongo le matu o Taunu'u o whangangana mai se vai ma se valea o la o au nei aso. Tatou ma oe, manuia i me uma Yesu le li i whaola o Vaaaoao ai. Amen. O le siufofonga matangofie, o siufofonga matangofie o le kalesia metutisi whangatongo. O le pesele pe Masani anu pesele a whafonga mai tama matene tuai o avele. Tasile pese e pe e warm up ai ia le tama ma le tene a onga a le korisi o avele a o le i ia i vasenga. E anga ia tu iuta le aonga na o le hall pese o pese le aonga ma pese lotu tasila le pese. Ia tangata tau le ngor pese o le pese le kalisia metisi ia lea ua mawhai ona amatali ai lau whaafafonga anga ia masa ufo i whaanongolongo e mwhai ai na taita iai ia tātou e amatai whi au mga luenga o nei aso e ui ono leo matou i le i tu lao le Afiafi ua mangoto le la ua matua pongisa a toa ai California ai maise lava le nei vaenga o le matou te le ai o le matawhanga umi po the city of Long Beach ua whaauli ia e tau le iloa le matau le la lea la ua to a te ale ono a ua matua luifo matua pongisa lo o vatu fafo matua pongisa ia a lea whato a eli i to a sfuma 11 minute te eli tu la e ono a o ia me uma e pule ao le atua e pule le atua le na fofonga pe susuru me ale la mai le tae au e tau le sufuru le po e a ia me uma e oi pe pule ale tua pe leo so sela pe o ana me totino o ana me patino ia te ia le se au tatou ia pa wale me vivi im Faafetai le tangata maua le avanoa e mana vai le ola e mana vai le ea sau tutonu walu fafo walu tutonu le se fianga sili le na a ua maua e oe ma u le ola Faafetai i le tua a o le faauli o le aso pe malamalama pe matangia o ale o le mea tatou vaai ma tatou matau le naturo mea o le fuafuanga a o faanga solo mai pongisa savili matangia to a file mu malu o mea a le atua e pule ai le atua e na te tonu folau na utala noa na file tusi e seta o le aso o le vai aso nei o lo faitau ai le faitaunga a toa le tusi e seta o le aso o le manatu o tu o le aso e faapea lona faitau wina o le faamatau mai o le matua faumatiaina
O le whaamatau mai, o le tau whaamatau, o le whaamatau mai, o le matua whauma tiaina. Ia lon whaperetania Faapea, the threat of annihilation. The threat of annihilation. Ia o le na. Lea la ua whaasolo le tatou whaitau i le tusia e seta. Ua uma le mea o le mawhauwhaunga whaatamatane sa ia asueru le tupu. E mita i le masiofo, i lana masiofo ina ua o nā. E hoi, i matau mua le nā. O le o nafi i le whiau le so na nafi le so na lua nafi si e whilau pe pare nei ei. Le ala tatua o matau puruna tolu. Mana tua fo i le na utau. Tusi atoa lea e seta. E tatou te mata i tū nai, ia le mea le masani le lalulangi, o mea e te whau. E te toi ua iai. O le mea lea, e matango fia le mea lea, ia aua ne i o tatou whaia winga Faapea. A le tusi lalo na toru lea. O le tusi lewa a mata o na alia e le tangata le o na manu. Nemen, na manu. Lewa a mata na alia e lona le fia ia moro te kai ma tangata sa yuta. O yuta, o tangata o le nu o le tua. O tangata le o moro te kai. Mana tu whainu whai atu na nafi o le tu pa le pito i lalo le tu i lalo po le self site o le vai ina o le nu o le atua. O le pito i lalo le ana whatawhea i Papirnia. O Utah, ma se vaenga o le nu o le vaenga o peni amina. But the rest, na o i le tu i matu, le sai me time Persia, ia, piu nananga i eili si vaenga o le nu o Israel. Au, i la valai, le le yarta tu tatanua ma wha manatu ma ia tau, ia o atu le sato nai, wa atoa so ta mala maanga, ia, ale mta upula tolu, lea la wa amatan tatou tilo e ai na alia e ai le meo le ita tele. Tupu ai le mea tau le ita o le meo le tau wha matau. Io e. E a fua a tili ai le ita o ta malo na amanu. Ina ufatu e ifo umatangata umar tupu. Ai le ifo tangata le moro te kai o le iutaia. Ai fo ila ilo tupu anga o moro te kai. E tupunga mai le tu ainga o peni amina. O moro te kai o lona tausonga. Whengtang whatu o lona nis le tenelo e seta. O e seta na whioti o na matua. Ia ai whai moro te kai mōna ta mawhai. Ia lea lau tatua o me le vaenga ron tōru. O le matua ino a ratare o na amanu. I le nu o le atua. Le au sa iuta. A tiri le whai atu le whaatonunga. E tatau o na pūna no mai fo matangata. E pi sala ASEA. Le vaenga le tōru. O na nga i le lala tatua nga i atu tae au. Lesi aso tatua o rola i lea. I le sasau Faafi o le meo lea. O le ola fau o le tangata. I tōnu ana lea tātou te roa ili tala voi lea. O mea tātou te mafau e whaleanga ili tangata. Tātou te toe i ua i ai. Tātou te toe pālalasi uma ili elin tātou eli ina e wha moe pa ui ili tangata. Ia, langa umar te meo le tātou tāra sanga mana tātou rutu amata. Ai pina ona uwha manatu atu. Le vaenga lea o le tusi a le tamaitai o e seta, o le tamaitai o taia. E na ola e ilau ele o Iran, po Iran, ia, po o Persia ma me tai i nao na po. O le tamaitai o taia, e le i whaingo fie na ui i ala ia. E le i whaingo fie. Io e,
Ae na usita ia lava le na fai mo na tamawhai. Ina ia alu le tauvanga o tausala ia. Ia po le beauty pageant le na fai. Ina ia fai e whaamaunia ile a wala a le atua na whaia ia whaasau ina ai lona nu. Ia piu te amatat whapena i noe ina ni se taitalinga lau whalongo langa telefoi le temi na utala no i mele le asona nafi a o manatu ia ona e iaina nai mta upu o le fono le usu i o le fono whaitula fono le tatou nu ma le pāle mene o Samoa. Lea na tapunia nei i se teimi ele i mamao atu. A tasila ia mea onga lava na tala noina. O a mea ia. Na tala noina le mea o le whataua o tamaitai. A whaina e whalongolongo le fono le na umatu nei le usu i le fono. Ioe. Na usau alungo le awala ma tau whalongolongo mai. Ioe le te Taunu'u mai lo i le tatu ofisa ai umalo malfono so le ala e tau o te tau maua masalo po le varus food pasene le ai le varus food masalo le ono food pasene o fono na misi a toa ia te au le amtanga no e telefoi o fe au manga luenga ile imfai ona o maumawina le taimi o te whalongolongo mai le amtanga o lau sketo le se sketo file muma i tele aso ke tore pisi mai ai le tai au se o i lo o mai nei mai se lava temi o te tautua nei lo Tupa'i ma lo tō mamalu so le whaingo fie le moro soifua ma le ora tapena fa ale tino fa ale mafau sili le anganga e le whaingo fie a whaingo fie ia te oe e le whaingo fie ia te ewa la ASEA o le si vaenga e tau i elo mafau Fengtan usau fayat ni tala unreal, ni tala lemoni, ni tala o te le ifa maunia se ia vangana. E o fwela le mele o Tupa'i. E le mawhaina sau wha whaingo fiela o tala noa tu ia te oe. Aisea, leanga o le whafonga maile au whai longa o Tupa'i. Whafonga maile au whainga luanga iso se whata whaitaulanga. A whaila o te tala noa tu i mea. O te tala noa ma loo mautinoa. I did my homework. Yes, I did my homework. Ole me atoa lea, ole fuaitua atoa lea ole me o le tangata soifua, ole a, ole ola ta pena. Le ola ta pena pena. Mena uola ma ule melea. Le mawhai o na ngalo i atia. Mai ai lo utiti, se i whasoro na whai au tangata talavou, ia o ina o wanga i mai ia o ngā mauarulunga, ia se ia o ina o waru ese mai malo ua Taunu'u, ia mamari liu atua o matua. Ia o na. E le i whaingo fie, o te taritonu fo o le lui fo i lea o te tamwhai ave i la whanau. Ia ola ta pena. Ia o mai pupuanga, ia o mai teimi whainga tā. Ia e, walava ta pena tātou. Ia, tasira le na vaenga o le tatu PF. Matue na le vaenga o le tala le o le tusi le whaua. Ona o tala fuia eseta. Io eseta na te loa. O le tamaitai. Io e. Eseta fuila. Io o le ngoa mua le na o si au pele. Eseta soli. Io e. Ia. Pe e. Ua lea ua. Ua te mea ata te whaitau ai. Io te whina te te mana tuai. E se le mali. E se le mali o le tala o le tusi le soli. E o mai whaatasia me mali e sau whaatasia e no mia whaatasi mai ma mea sili o na le mali e lau a matantat whaitawina le e se te tolu o lona foi upu mai ale foi mua se o lona wha io e. Ma lona manatu o tu o le wha matau. O le wha matau mai o le wha umatia ina. Eo e se vai. O le wha umatia ina o le a.
Ole destroy the whole thing, the whole nation, the whole village, the whole group of people. Pero mafofonga na asaule awala whamatau. It was a threat. A ole tusi ai a ese tā, o le tamaitai. Ai whai mai la le mele na vivese le fono na nei. Ia whataua tamaitai. O te pai e ili tatu fono i se teimi o mua o lau tautua ma lau nanga. Hai lau amatatu le vanga Masani o lau tautua ma lau nanga. Mo i la tau ua tō le manawa. Lo iai le sa uta ua po le lua vesa lua isi tamaitai. O le aurotu le iau au tawhane. Salo le tamaitai pe a ma le se fulu valu, lua se fulu, 24 years old. Lua se fufatu sanga ma liu i le whalavelave tau ta Vale. E o maila te mine, e le i maua se tala po o Afia e te uai. Au whanongono mai i la tau e tau i tamaitai. Oi foi le ngor tene. Melissa Alani. Ia o le afafini o le ti akono le mātou pulenga. Mo foi le avanoa ia e toe matuai le anganga whamaise i lau fionga le ti akono. Luteru Alani mai fatua ia ruta. E maise le no foalo. Ia e. O whai ai suenga ma le mau sa ilinga a i la tau e whiangai tonu ma whalawelave whafusei whapene. Ia e leo maua se tonu po se tuaso. Ia pe o whaingana nei atunu. E sa ili tonu po lea le tuainga. Pe se whalawelave pule leola, po se whalawelave na soa e seisi, po se whalawelave e le whaingofie au nanga ale nei atu. E matua sa ili lava. Se ia tau lea. O na whatoa maua e loa lea. O awa noa e whaatino ai toe sauninga o re tumitai o Melissa. Ia, e matuai whamaisenga re tatu tau tua mena unanga i lau fionga i le te akono le pulenga malu fatua. Ia, tainane le mamalu o le no fualo. E le ngatala ia Melissa. Ia, ae umana tue whapena foi. I le ia te oe olo e whafonga mai. Ma e mai mo mai. E watu e fo ile langona a fai o a fi ai lo a inga i teimi Faapea. Ia. Ole na. A fai o iai nisi o lo a inga ma nisi te lata iai o ma paanga o tama o tina matutua o ununga li talavou o tupulanga tama ma teine talavou. Ia po se pepe fo i mea fto a whanau mai. Mana tua. O le fina ngalo o le atua e whai mai le upo o le atinu. E whati le moto. E whati le pula. O lona winga. O le wala awa ia. E a fua mai ia. Ilunga se ia pa ia se na whanau mai loa. Uma. Ewa. Le winga leo le tatu Polokalame. A whai ele ngatala ia Melissa. Mana iona matua. Ai Faapea foi oe olo e whaafonga mai. A o iei se tau a inga o se si te sila fia mai lo o taimine nei. O le pese o le atai natu. Tatu te manatua whaatasi ai. Le ngata voi lea o i latu o lo whatau tolia i whale mai. I le tūlanga onga o tau mate le mai ma le mangalo i le toi fo i mai ma le le ai. Ia o le nā le langona. Tatu te tau whai ave whaatasi. Manatua. E ia sisi o tātou e tūwha maunga le soifuanga maleola. Tātou te o umalawa. E oe, i le mea o le moi ini o mata, pi i 5 ia si i tonu o le pusafo i le whaatawhawha. Ia matu i fo maalia tātou i le ono futu. Ai maalia la, ua ele ngata la le ono futu.
Auto o tele foi au kirsiano. Wanga i le mele o le cremation, po le cremate. Yo e. Wanga i wale to sa ili tonu. Pe ta tala fea ngai le tangata kirsiano on a cremate. Ai pe wala walunga lava le va ai. Tele tangata kirsiano woi e le mele. Yo e. Ai o le mele lava e va vai ai. O le a. O tamalea. O le seleni. Al mea le mana i le tāua le tātou company foi le Masani o no whaasalau natu. Le company insurance foi le Masani o whai atu. Mai o le challenge. The challenge for everyone. E le na o tangata whaingaluenga. So si tangata a ele whaingaluenga, le whaingaluenga lau whanau, whai i lau whanau, to tongi se life insurance. Eo e. Langa o le tāpenanga lea a tātou uma. E te le wha moe moe i lau whanau. E te le wha moe moe i nisi tangata po ainga poto ta pēna re tangata i e siona sā i aluai. Ioi. Ai le o le wha moe moe tātou i talala i leo langa atoa. Ai wha moe moe e oti atu, ai tinga aina le whanau. Ai wha moe moe e oti atu, ai tinga aina le ainga poto. Ai le leia leo mai le ainga poto, ua sau whai atu le whanau, o le tamā, po le tina, a mua le tamā le lei. A mua le tina, ioi, ele lei mea uma o ia Yesu, o le sa o leo le pesepea. Ioi, tau te o atu. E o atu la ainga poto. O sau whai mai, ioi, le tamā, malana whanau, po le tina, malana whanau, tatu ainga. A ua le whapoleina. Lea ua tapena. Na tapena ele lo matua lo naso aluai. Na tapena ele le tina lo naso aluai. Ioi. Sea tupu. Ai o le soifua ma le o langa le tatu te iai. E tutupu mea. E suia mea. Ioi. E wha solo mai le o langa. Awane iai a sisi Faapea ele ai. Ele ai. O tatu i le vaitau o le tapena. File mu o le tangata. Ona taimi ma o naso. A wafoi. Tatu te ola. Awa i le atua le sketo lo tatu. Ua uma na ta oto i luma o le tamalo le taimi te whanau ai, ma le taimi o te oti ai. Tatu le vaenga la leo lo tautua. Ia, mana tua i la tau uma. Whata o tolia i whale mai i le vaenga muli fo le whapeo leua whatari le maiman mangalo le soifua mo le ola. Ia po le ICU po whelava. Ia e mana tua i la tau. Le pese leo la tai natu. Ma tau te avatu ai i a te oe. Luteru alani lo fionga te akono manu fatua ya ruta manu falo fa maise le atua ono le Vaaaoao le atua ya Melissa io se tasi o lualo ia mai tatou uma o la fia le tulanga le usimena fa fonga pese tatu te mai
na fetuli na isolo ono le mae tele ole ti apolo ono le mae tele ole ti apolo Afioga ia ilona tu ai le ia mana ina atu la ina oia ole pa Tuilaepa ele tufunga Faafale alilo ole pedina ele tufunga Faafale alilo ole pedina Ia, le nā Samoa ua le si ufofonga Masani o te tonu e le fou I lau whaafongafonga. O le sunga le li whaife au ia suriveta kurene e uia ina ua whaisi umi si loa loa talu ona wala au ia I le atua. Walu. E tu ua o nao ngata si le upu mana ia o te manatua I le naunga se tasi. Mai le upu. Faafetai I le atua. Ua e alu. Ua wala au mai le atua I a te oe. Ai tu ua o wao ngā. E whale a o ngai I mātou o lo feola. Ia whapena. Whapena le soifuanga maleola. Tātou te manatua mea le lei. Ioe, e whai mawhale a o ngai ai tātou. A o ieni lape lapea li soifua mleola lea tangata. Whata whea inu le aina. Ai tasi lea fe au tāua o le fe au o le tala a toa le ia e sita. Ioe. E mai le tala le ia e sita. E te whai o le e iai le teimi e wheso o tai ai I le wala au fo le tua le tusi o Samuelu. Le na whaatonu ai le li I o le urua I tupu o Israelu, Saulo. E alu e whasia a maleta, le vaenga a maleka, ia le nuu a maleka o tupu o tangata uma le nuu ia wha umatia. E o I manu o mea uma ai alu ta malo o Saulo. Ai nei la le tala lea. E alu alua whai mai ele te mina whasioti e iutaia. Ia lea vaenga o le tu malo o Persia. Nana whasiotia, ai la tu te le vetea se mea. Nana whasiotia tu o mea uma, a o lau kamana le o Saulo. E whatonu atua le wha uma leang, e wha uma tia mea uma o tangata mamanu. E sere mario ni tala so le le atua. Le atua le tatu te teritonu iai. A le whai manan whatonu alu e whasioti. Ta pe mamanu uma, awane I se me tutoi. Ai latu ta malo whasioti wha tutoi mai mamea, ASEA. Me na nau iai le tangata.
o ina tasina faitawala tusila e iai le taimi e pipi'i ai mafua'aga o le tala lenā ia saulo ma'amaleka ma le tala atua lea ia taua ia la'u me'i ese ma le mea lenā lagalela pe ia o se feifi'aulu u talanoa atu ia mea ae tele manonoa'i mea tatau ona aga'i ai le tatou fa'atalanoga mo oe lea filiga Nico Bird ia ele o ia o le address o le tuatusi ai le lelo vala'au ane le telefoni lea Nico, if you are still listening, call this number please. Iva fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Te whafonga mai o lea feelinga Nico Bird fa mole mole vala'au ane le iva fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua po le 5 o tolu tolu lua valu faono faiva o ina tonu e fesoasoani atu mo oe ia i le fa'atinoina o sou life insurance ua ea ua lagona sina mea ua mai le tāua le mele o te talanoa atu ai ese taimi o tatou le vaitaimi o le tapena le tagata o na taimi ma ona aso a o iai isi mesi I hope my daughter or my daughters are listening. My sons and all my children. Yeah. Sila fia le atua lo nganga Faafetai. Oh, ma life insurance. Ta pena uma e tamaiti. Yeah. Yeah. Yai fo I ma ua life insurance through our works. Yeah, but o lo Faapea lava ona so ni mai le whanau. Au te taritonu. Ngā ruenga fo I lea tau te au ngani ai I o tau walo ma whanau. Ta pena au tau life insurance. Ia, o te le vaenga le nā o le o mantatu le pese fai ma lo faanga, mo moli atuai lo faanga o le tautua la sifonga o le tae o fou ia au ni ngalo e a mata Faapea le tautua ma le unanga mo o Samoa ina ia mawhaipea o no tātou launga tasia I tātou ia ma tātou we have to be in the same page. La lava mea tātou te tala noa iai I lava te tonunga ia tātou I le lautusi e tasi ia ma tātou no fouta whaatasi iai. Simo na seki me lau kama o semu sole. Whaalua na e malo sole le Polokalame iwa ia le leitele. Simo Seki Perez, former PM and President of Israel in the 90s, that it was Jew's name Esther that saved the king of Persia, Iran, from the murderous plot. Ia o kaku kamo moni. A tau ana history ia mo le whaafonga le tatou atunu. Tatu te malama whaatasi. Oh my lava. No whamtarina na nafi before Asuelu. Asuelu about 100 years before. O le taimi le na 110, 100, pe whape na le na iei le tupu o le ingoa ia kuresa le sili. O le tupu le nana lawe ia Israelu Utah mai I le tupu sa wā o le tātou tama fo I lea oai. Lea na ia ave whaatanga tautaua ia le nuu o le atua ia Utaia ma ave I Papironia, ne Pukanesa. Lau kamaranga nga se whea
Io e ma to I laloina, ma fa to I laloina, ma to e fo'i loa I Persia, ma ava to la tangata ia. Fo'i isi I to e fo'i Jerusalema, ai I tangata na o ia fitafisi, ma avatu ai, io e, ma ola e ai I totonu o Iran. O mana tula ua matai si upusia. O le pei o ni tū manianga, o le Masani a tautai o le atunu'u I la I nao na pō. O te tari tonu malo o mautinoa. O le o te mawhai o na maua I le taimini. E tasi le atu maanga, ale au whaiwhaiva o le atunu'u. O ka sore, a tiro tilo ne iai. O I tasi la le whainga, langa o lona whainga. Malona whaatino ina. Na whai ele I taunu watu tala le lei. Tasi le mea e te tauna mala mai I la tau fo ia pe pese ma peo Faapea mai e leo Tupa'i lea mea ma lea mea e leo whai mari Tupa'i e Faapea. Io e. Ai le lei na totoa le vai ma just go a little deeper. Io e. O tū manga ia a tau tai o le atunu. He ei le I anga ia o ta ua a le anga a tau tai. Le ei le upufo le o le a le anga pioa. O le mea o le whepi iti whaatasi o oa o waa. A le anga la tau tai. E whapelo na whamatala ina. O le a alu se whaiva ma se tā wasa io e a tau tai o le vasa. Pe luma mai o au, pe tua au, po le ala vare tua inga whaiva. Whapela le tala. A o ina, po le hale taimi o le a manatu ai le whaiva lea ma le a foi. Ma le fua lea. O le a foi I whanua. O nau mai loa leo tau tai nei. A whapea e se furu waa. E le ai se waa e tasi e alu I le autari uta o lo whaatari mai. O le wha mawalunga o se fulu, tatu whangaina numero se fulu. A uma o le a foi whanua. Nau mai lo le wha au peo pea o la tu sa I Thailand, I le vasa. Ona iai loa lea o le whaasoa lea, o le a leanga e whaile la tu pe se ota, a se ia po le se e whai eile la tu tau maftanga I tai. Ia ona whaasoa I lola ia lea. E iai o le to se furu lea. E le ai masei a o lona whaiva. E asa le whaiva. E iai si e pēna se tasi pe lua. O le whaitua la o le mea leo le aleanga tautai. Ona whaasoa loa leo whaiva. O ai ua telei a o lona whaiva. Tu whatu I e ua le ai sei a. Ua I titi a o lona waa. O se whainga e whaalea tua. Ai mana tua. E li Taunu'u atu le tala lelei. Ai la ia o onga o le tala lelei. E ile o onga le. E ile mea lea. Na whai I whea. Na whai I le aleanga a tautai o le atunu. Tasi e le o langona mai a. O ia mo e vao wha mole mole. A whai tele o langona o then check your device, please. Check your device o le o ki ma mea mai tutonu. Ioe, o le tātou tautua mare au nanga nei, mo e vao wha mole mole, check your device, please. Ia, o le nā,
Ai vaila i whaiva ia maanga a tautai o Samoa. Tanga fo ile mata ile mele te whai atu. A ole ia e i whanua. Nau mai lo le Faapea i tai i lunga o le vasa. Pi i oa o le wha moe moe. A whai e lato te whangaina se i e whai e le me tawai te. Whai e le lato me tawai. O ai ua i titi, o ai ua le ai se ia. O ai e pito i tele ia. Whai mai o le ngā ruenga whaasoa. Ia launga ta sia tangata uma, tautai uma, ia foi i whanua. Ma le tali uta o lo whaatali mai. Ia whaapena o no atu ma se tala le lei. E ala na toi ngā tala. Se mea whaale atua le mea le nā. Ai va aine i le tusi o eseta. O te whaia ma refer o i le tusi o eseta. E ui ina le ta ua ile ngō le atua mai a le chapter 1 up to chapter 10. Te fiu su e ile ngō le atua. Ai tilo la ia i me whaatino i to tono o le tala le ia eseta. Male vala a wina o le tamaitai e whaima masiofo o le tupu o asweru. E whale atua. O le wha moe moe o le atua. Ia whailea maa vanoa. Ia aweni i whasi o tia e ha manu. E na manu. Maona tangata. Tangata o le nuu o le atua. Sepe ele mana e isi taimi le whaalongo. Ai tatu te loa. God is in control. O le aunga ato le tusi o eseta. God is in control. E whatonu folau le atua i ato. Ai ala pena o ta wana fi ia siuso whaifi au le na wha le anga ina ma ia condemninga. Suafa matai o le atunu. Ia o le na. O le tautaila ia a le anga ia Samoa. O le tū ma le anga tautai. Way before the gospel arrived in Samoa. Way before. Awala anga tautai e whai. Se anga le lei. Se anga mana ia. Eoi. E matango fie. Arele i otu tala le lei. Ai o whainga whaale atua. Whainga ia. Eoi. O whainga whaale atua. Mena. Whai meiro leo Ioane. I lana vaenga muli a Ioane le evangelia. E whai tauafe mafe mea le leina whaia e Yesu. E tumu le lalolangi. E le ofi le Tupa'i le kene se tau le whalinga. Ai. Mea le lei mea o mea whale atua. O lea. Au ale tele i ar tangata tuli lona ai e alu iuta maia. Whawhanga pāina o lona ainga. Ai. Ta ule lei aina o ia mlan whanau monon tō rua monon ainga. Aia. Ua whao peo pea ma pi ioa e a fua ile upu. Ai. E sila matango fie. Fua ile upu tatou mai tatou te aleanga pi ioa. Aleanga tautai. E pi ioa e pi ioa waa. Se i whaasoa lele lei. Ioi. A whai ua. Asal o whai vane nei aso. Toma. Whaasoa mai a wape se furui a toma o iai. A wape matou umalawa e asale si to avalu. Ia tai tasi tai rua. Ia launga ta sia le to se furu lea. Even numbers. O tala ia o le mea lea. O le whalea onga le o le mea lea. Ioi. E se le taua. Ai whai mai le mea. Ai whai mai le tala. Ele i tai o atu ni meo ni a onga wha kerusiano. Ele i o atu ni a onga wha Tupa'i. Ale ala mai moa. O mea wha a ina whai e tautai o Samoa. O mea wha a.
sole o ngā luenga. Mena te mana tue le ufo le. Mwheno vai le tala fo le ufo le palangi. We are God's co-workers. Tātou o tangata ngā rulue whaatasi ma le atua. O te tamu whai nau rau tala no I mea ia. Ina tu I titi aile me fole le o lo whaitau tu lo Tupa'i e mawasi na marama maanga o Tupa'i e wa ailo I Samoa. Condemn loa ma Samoa le mea na e soifua ma e whanawai. E whai isi tua inga a o ngā fole le o tiro o le anga nu o me le anga. Ewa, na whesiri lea e o whaatasi le anga nu ma le wha le anga. Ewa. Ai a whai o le atua e malanga na te ulo lima mai a Januari e tau ia Tesema. Le ala wha moi tato. Le ala mea le tatu te talo I le atua a o whai malanga le tangata I langa journey from January till the end of the year. Sa vali whaatasi ma le tangata. E ala nā mea. Ale tatu te lo le leia le natura o le atua. Ma le natura o tātou tangata. E fiu le atua I uu le limo Tuilaepa. Le atau talatu Faafetai sua. E whaalongo mea le atua ta te tamuwhi whaamatanga lo lima. Se lo lima. ASEA. So I can do whatever I want to do myself. Ea. Heo le nā. A lau whautuanga lava lea I le tātou atunu. Aua. Ni o tātou toe whaasanga mai ilo tātou atunu. O nei tua ama nei matua na latou fau maia o e Samoa. E le itai maia I le poto mai le loa. Pe mo e tātou wa ai whai mai. Na ieli na pongi sāle tōnai. Te le te tonu o na upo whapau le tōnai. Le ai. O le taimi, o le lou malona fuata, o le fuata malona lou. E uma le taimi ne o tātou. Let's see, for the next 10 years, and that generation will sit there and look back to our generation. Tofa ai le iai. Ua matua tuai a tātou. Ile va ai, ale na generation. E o atu lesi se furu tausanga. E whai o le malepe o apia, matutuila atoa I whainga, I whare te tele, mātu ngā whale olo iai. E o atu ilesi limas furu tausanga, e o atu ilesi se lau tausanga. Ua malepe u mā whale la iai apia. E o hei, ua sui atoa le tauranga. E o whaini Amerika. O le whale la matitano for te mine. O le area atoa le, o te Taunu'u mai Amerika. Nothing but trash. Na tonga vau. Le ua tōrusu nei tausanga. Kua tauna le mele vai. Suinga. Sui atoa. E Faapea nā foi la Samoa. Tau te o atu leisi se lau tausanga. Ua le ai mani mea I e whemitai ele HRPP na whai ele HRPP. Even though, ele ni la tau tupe na whai ai. O tupe ale Taunu'u, ma le whesoasoa ni atu o grants, ma tupe wha mea alofa. Ma le au taxpayer ale tātou Taunu'u, ai le mawhai na laua lunga ai, le laua lunga ai, oe le diaspora, le diaspora, ma lo sao I a Samoa. Io, hei, e taua tele. An mena le ngai tatu fau malom tatu fai mai ana le ai matou e le fe I lafi Samoa. Ana le ai matou e le Faapea. So le e matua ino se ua le tourist e alu atu I Samoa. E va ai. E le ofia va ai se tourist I se fale tio atu tonga fale se fulu. Ia ato e ala tu fo le tourist e alu atu me fe I lafi. E fia va ai le tourist I mea e tau o le Samoa. E fia mata e alu le mea lai whalongo ai,
o le tanu ai le tangata e watu Europa, Robert Louis Stevenson. E fia va ai le tourist, i le mele ave mai i tala, ma history o le lalolangi. Ai le fia va ai se tourist, i le oso le va le savali atu le me, na le watu, latu le tourism tua ino, e latu hei. E le o to inga mea na fia vai le tourist, o le latu a more nice Samoa. Le ai, e le o le mea na fia vai le tourist. Ai. E fia va ai le tourist i mea tau o le Samoa. Le ai pepese. Le ai pepese solo le i malama. Le malama. A tasi le mea tau na va ai le tourism department na Samoa. I la toro va ai le tourism. Toe teu le lei Samoa i ona mātaanga. Ai. E tasi alo o ngā whaalua na ua o le tūranga vai fu le leo moso i whalalupu. Halu whapeni le tiro. I tried to figure it out. O whiu e wawa ai, sore se le skulanga vai sole. A o tala a ave o tala mai. O i whalalupu lea e whaila o le vaoa le te ua le se mena whaia iai. I o le mea le nā. E te whiu e whasipa ai po le hale to inga anchor te tilo mai ai. Pe se tūlanga vai mo i pele ai. Ia oe. Ia. Ale nā. Tata tu pese. Vai ata tu foi se pese. E u tire i pai i Samoa. E iai le meta ua na tala no ina le fono i le so. No whalongo longo iai ma le totoa. No whalongo longo iai. O i fo ilai le mea lea. E te lorto i ngā mea fo le e ti ngā ona e sira fiama e loa le mea e le sao le te tala noai. A te fi naulava. ASEA. Ua i to tonu o lo loto ma lo mafau. E te alu e fi na wina le mea lea. Langa o le mea lea na mana na o iai li tatu vang fau fai. Na fi na se sea la ia lea. O iai. Pea umar tatu pese lea o le ataina.
Taunu'u sa uno fo fatali male ono sai o mau ele umalo saluai ilofia falo sa upumai ya wehani ba imam mafutanga mafana e analea ile fili ole neolanga o ulangona wa mawaluma ia sunga lufa walunga o oema i asoguma o fratu uatae wavai Lefia vai, lefia baya tu ia ohani. Se upumalu, hefaile amau pusulu. Ni moa molulu, liu kulu, weta musu. Se masalo, wa emusu, yata ita. Taunu'u upu Faapea sitting you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya malolo I lo ainga Kaya tumasongi yung fofola Tinga ona leta uetu mampele lofa Aoe uasui ilamba ai Sina upu setasi otefi fiai Always crying time again You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Oh yeah, well, you one day, never your sinner. Bele apule oe ila ufili filinga Atawia ina ia manuia lauta mafaina Aile mafaina alo atunai ofolinga Temastalo wa emusu yata ita Taunu'u upu Faapea sitting you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foya malolo I lo ainga Soy foya malolo I lo ainga Fatalafatu le se fongol taia fo mai Samoa mana tamua. Ulangolango ina malo simo lau fa'afonga ele Paradise Supermarket and Senior Citizens Care ale Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. O Taunu'u nei le pulu ke ti miliona ta lali tu malo fasale le anga numero 5 ele file mu pe on fa'ailo mai e totino le fo itu malo. Pei tai wata ua le suir komiti whaafuele sunga Vaaaoao le whaamaoninga o natulanga.
Mai alfon tanga al komiti whaafoe miliona tala al ploketi le tūmalo whaasaleanga numero 5. E pe ona ia whaala wilo le no fuanga tūtonu. Alem tanga aluenga tinam tamaita isa le lolonga. O ta ua ia le sui al komiti whaafoe vi ia le tua umwhai on Taunu'u le nei wha moe le nganga file mu. Ina ia Manuia ai le tūmalo. Mai ala whaingo fia e lo na awala tangata maaingo le tūmalo le nei. I whamanianga tautupe o le miliona e atina e ai o la Taunu'u maainga uma. O le tasi leo i tūmalo, lo tula i mai ele whaipule, le vaiang whaupwhai le HRPP. O ana nafina whaatauto ai whaipule to tolu le HRPP na savali ese, ina o lato avel wha mua i o lato i tūmalo. Ma toi whaiaia lato palo talaiti, ina ia whamliaina a iainga, o le suia o le vaiang whaupwhai whaase e iai, ai o le tūmalo. Peo na whaatauto ai a vea masui o le malo, po le vaiang whaupwhai, le whaatuatua i le tua Samoa o tasi. A le tūmalo whaasale le anga numero 5 le umwhai nei o na Manuia o na tangata umatalu le ngāruenga soalau pule. A le komiti o le miliona tala masui o le tūmalo e fausi ai lana komiti wha ai tūmalo. O ta ua fo ele sunga vui masi na mua stasi o matai o le tūmalo lava lea. Sa una ia le file mua le neimta upo e Faafetai le minsta ma lana komiti o le miliona. Ai o le tūmalo fo o i tupu mai e ona o whaamanuianga nei e au fo o na Manuia ai malatou. O toi tu awanoa mai le ofisa malanga o New Zealand i tangata Samoa na whaalea o ngaina o lato pepa whaingaruenga o le sei o lua o lua lua. Ta lua iai whaale toni o lato pepa o pepa whaingaruenga ia. O ta ua e tangata nama wane sa tasi o company sa whaiela lato whaatalnoanga. I le whalefono o le malo le tate i Savalalo. Fetalaiga. O ta ua le ofisa malanga le sunga la Afia Katie Monanu. O toi pisi ailo na ofisa i le taimi nei. Ai o amata o na pisi le whaataltalinga o le seminar whaapitoa mo tangata Manuia mai le sei o le lua o lua tolu. Sila ko le resi mai makom ofisa wa pa ngai nga fo avela ko mai ko ko ele ma la ko pe fanga dona mai si company yo ko fa ta nga mai le ofisa sila ko pe fanga nga ka fa asise mai ma ko ma mai sila paso kaya kule ofisa sila company sila ele lo mai company yang la pe fanga kanga kala ayan ia o isi pe fanga ele kaliado le mga oil office o sila na waluwas ko mo luso fiku ia le be ka nga mai pe fanga luenga poi wa mi sila la wa fa la ko si kanga e fia le sa lo pa lo ko le be fanga luenga la wa si la wa ma ka sanga ni ka nga mai pe fanga luenga e lo ko mo kala le kula pe lo su kala le kula ia le ala ko be de kanga kala ko email officer New Zealand ya le ko ku mai da ko sa ile ko pe fanga nga ya le la ko ku mai ilo officer ya ata fe kai skama na mula urula la kutalo sanga la e kalia le mai skama mai New Zealand le ko ka sanga ku pe fanga nga tanga kai o le ofisa malanga ala wafia e silia le salau tolu sful tangata na Manuia le sei o lua tolu ma ua talia ai nei le taimi o le seminar whaapitoa e tāpenai a inga ai o tangata taito tasi o Manuia i le sei o lua tolu. O le lima ile nei o aso talu o nā wawa iai tau mafa ma o loa ai o le maa au o le au tau apu po le whainga renga whaavai taimi o potasi whalealili. E le pulenga o le caution trust i mua a watau singa o le isi lua le tolu masina o lumanai. O le maa au lau whainga renga whaavai taimi o potasi whalealili a fiai ma le tupe tolu a fetala tau mawhatu apa matanga o le lata le luas fulu ali imtamaitai o tausi ai le caution trust i mua. O ila tau ia afianga o mawhawhau o isi wano fo mawai a il tele lava tonga fiti feo lolo matoe o ia inga Fetalaiga. Ele na o le paulea o le nofuanga o api ei tangata whaapito a Samoa na avi iai mea lo whalau whaingaluenga whaavai taimi mai potasi. O le whaingaluenga whaavai taimi mai potasi o whaitau sanga talo na tatala i tua awa noa whaingaluenga moa li imatamaita i mai nuu o savai i maupolu. O tangata umaia e ui atu i lalo lau whaingaluenga whaavai taimi a potasi o lo maita wina le mau popo e le ngata o ana tula fono. Ai o le mautu o ati na e a inga o tangata whaingaluenga li taimi to e tali umaia i Samoa. Talo lo iai lava ala tau tangata whaapitoa. Ewa aia maasiasi fautua le fia se lau o li imtamaitai ua mau ngāluenga atu i New Zealand ma Australia i lalo company
o whaapaanga mapo tasi whalealili. E siria leo no masina leo to tu ina tu nei el whaamsinonga ia li o le fiu anga o le whango li i savai. E whaatalitali ai mo le toe wala au ngol mta upo mōli ai leo leo. Mai le whaamsinonga le vai o so nei uwha mawina i le te ena i lato uma nei mōli anga leo leo so o tanga le tongi sala a le nuu whaasanga i le isi lava matai o le nuu. O le tongi sala le a le nuu o le whango li i sa whaatonu ai le se fululua o ta ua i lunga e whaataunu. O se anga i whanua Samoa e whaingata o na talia ele to tele talu e onga onga, Fetalaiga. Ele e fōi nu o savai, e pei o na whaatau nu uai. E a fio anga o ne iafu o le fio anga samalai ulu, le itu ai ngā tongi sala lava le tasi. O ne iafu na fua mai le whai unga whaamsinonga, o samalai ulu na fua mai le whaatuwi no le lotu. Ai o le whangoa li e pe o na moni mawina, e iai le mafua anga na mafua ai le tongi sala onga onga. O tu ina tu tali te e a matai le ai to sfulua le fi angol fangoli i tawala atu i le loia o tu la i mo la to le sunga Alex sua i lumol fam snonga i buli nu ule o fa se e mai ia i mta upulea na ulua i vala au i tu CV sa vai o molianga e Afia i le ave fa malosi mal fa au manua to e vala au i la to umanei wa tala i tua i le masino mere lua o lua fa le si fongol tai au fo mai Samoa Milana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, nau tō whaafonga mai Samoa, ia o nisina o tātou talafou mai do tātou o Taunu'u, o mea sa tutupu, o mea o lo tutupu, ma o mea foi o le a tutupu pea, ma tupu pea, aua foi. Tasi le natura le mele o te pese so o le natura o le tangata soifua. E te tatonu rau tara le fai. E tutupu pea mea. ASEA, lea ngā o le nature. O le nature lea le ngā luenga foa le atua ilana tangata na fai. E le o le nature o le tangata o le atua to a file mu i te miuma. A o foi na vesia le atua, tatou te vai ai le to sa o le atua. I le tai, a tatou ai, o le natura fa le tangata ai. E su e tala. E fe ave a i tala. E loto leanga. E tau fa leanga. Hoi. Ngā kula ngā kako. E le tatau ai ona o tau te fio o le nature, e le ai sisi o tatu o le natura o le atua. A tatu malama le le tatu natura. Ia, a o mea te mi te itai tangata, ita, a ia e loa. Te o tupu mai se whalawa le tangata o nai whai maufili. Tau whalongo e te tau, mena te loai, e ia oe feelings, emotions o le tangata soifua. E te whalongo tu loa, e te eni me fori, oi ka lo whae sole. Angai loa ka kele ika iai. Angai loa, ia a koe lei loa nge, ua uma ua kupure mea. O haisi me koe realize ua, al whale a onga ia. Ile ka kaunga ko whapenga. Ia, ai banga ai lalo koe ngā kakafo le ua makua le ai ma se mea ka o se ola whaale atua o iai, po se ola whaale nganga. Ka ke oki ako, ka ikareng whai maunga whili e whai mai. Ngā, mea sili anga ua make ai. Le whapesi i o ka oki e whai misina nga ua make ai. Le ai ma se fōlinga tau le atua o iai etu inga tangata. O le tau o le mele o te tala no so o tuai. O tele tangata Faapea. O ta whailunga o fake pages o i. Ia, o mai whai mai, a me se i oki lea, a me se i make ai. Kwa le ai, a ora tangata iai le whaale atua ma le ola whaale nganga. Po le halo wita e tau fia. Po ai halo ke siango le te whae ati oe. O tui tia e lata ia Yesu. E iai ale teimi e tai ai oe le mele. ASEA, leanga o tatou natura. That's our nature. Ewa. Po la ke siango e are teimi e ti whanongo tua. E kolo e ane me pise ika. Langa aile ika loa. Ia la akaku le whika penga o Yesu na ita. E taua tele meia o te tanoi. Leo o tō whafonga. Tasi lea mea na to ai
ia le proketi tasi miliona a le tumaloa mātou i whaasaleleanga numela 5. One of those two, leana peina lapila pea ai le proketi lea. Wa uman soa lau pule le pā ma le whainga malo. Uman soa lau pule ia whaasaleanga numela 5. Tilo lai le mea tau le mea o le mana ia. Tau tilo ia i le mo o le malo e fetalaiga le mafaufau. Le ngata o le fesuita o le afoi. O le toe fesuia inga na iai le kapeneta. Le alau tula i me le kapeneta na wha moe i e tumatai pā le mia. I le minsta o le na whaima minsta o tupe. E matua fe tau i le lei. I le proketi le. Vai le tu runga msavali e feo i le la wo atu nei, le la utatu maua le talamana ia. Ua. O le mea na toa lia. Lea ua uma o na soa lau pule. Se le matangofi. Ese le matangofi. Na whalongolongo la le saunoanga le minsta. Tole. Ka alosia ia Samoa malu e Faapea. Ma au fo i le toi whanga uma toi. Na. Le anga le ia sesi o Samoa le 5 miliona. Sole. O le tu malo Vale le tu malo la tu te tali tuali maina le mele. Le o pese fia ni tu malo o pese o fai mele au tu malo le ro pipi la na ina le ro la o manino. La o la tu iloa. La masa tu sanga ma tu Tusitusi 5 i le malo o tu le mai. O le o Manuia le. O to fe mai. Ioe o matutalia lang o tupe la tunu. Fauta iei. E talia ai ai a marsiu se i tā mai lava le mea ele o fia ai le whainga malo. E o tau fina ngalo, mahali lie. Pe tupe le malo, pe le tupe le malo, ai tau te le i maua le mea tau o lea. Wha soa 5 le lei. Leo maua la le whainga malo, e si fauta la iei. Matua tutua i lunga feosofi le pasi, feosofi le vaa, feosofi le si pasi, yo le whaasale le anganu mele 5. O le vaenga o le matutu, o whaatausi, o tusa o le whaatausi unga leo. A sanga lano pua. O nai nuu na tōru o whausia ai le whaasale le anganu mele 5. Ela uta tō maua le tala manaia ma le tala fia. Maua le mea na whaatoli ai. Lena la mi ta pena mai le latu tala o le lua se la wafele na momua. Al watu ro ma le miliona. E ale natala. Se tala te ona fia ai o le whaasale le anganu mele 5. O le whautuanga le tatu Polokalame. Moi tu malo uma lava ia a whaina e pā lota i le HRPP. A whaina e pā lota i le whatuatua i le atua Samoa. O le fono whaavai e le na o se whatuatua i le atua Samoa. O le fono whaavai po ofisa e le na o le HRPP pe whaipule ai pe te whanoi le HRPP e le na o le HRPP. O le tau tasi le tau o le mea lea. O tilo le system America. So le Tofa le district, malona City Hall. O te tilo le mea lea. O i tonua. O te vai so le se mana ia. O le City Hall pe e whato ai ma whawhaingo fie i tangata o le city. Ona o io e tala noa i ei me o le city. A whai e whafau se whale, pe whai se extension o lo maota ma lo lawa, e te alu le city ale e te nofo ai, e au mai se pe mita e extend ai, pe whai se ngaluanga le umukuka o lo whale, pe whai e se si story o lo whale. E whapena uma o le system, the same system. Le ua run eta tu atunu. O le a le system lea. E tofu le tu malo, malona fono whaavai. Instead of you to come all the way from Kua ke sau ia pia. Lau ele fan whaavai lo no.
alu iai ilo fono fa ile mota ai mo tatou foi se ai ele vatu ele sava vali atu le fono fa va ia te o la mete tu ya tu lo faito la mete na o tonu ma tu miliona tu ilunga sava vali ile fono fa vai o le mena len faito ofisa e a nga iai o tatou tangata pele ai se fale te no foi pele ai se fale ui e te anga iai po le ale me na alu iai ile fono fa vai ma lia lo fiona fai pule ma tatu ele ai se fale ui o nei ai a mai sina fia se furu pe fia slau wa fena se fai ela o papua fa nga iai tu o eka le te no foi ia ma se fai se fale ui o le matu fale ele tu ua ele tu ua ele langa ASEA o le winga lea o le faasafua o Manuia mo Samoa. I leo se Manuia to e pio te inga o wala papa mani fale mawarurunga. It's all about socialism. It's all about for all the individuals. Mo tangata lau tele o le atunu. Wale to e ruatu wala ngā tupe whaiai lea mea. Aluatu lea la ngā tupe whaiai lea mea. Aluatu tupe o le tsunami le mau i tala o le tupe. Aluatu tupe o le misela e le mau i tala o le tupe. Fiu sue. Aluatu tupe o le man Samoa, tusiatu, tusimai, tusiatu, tusimai, ua ma le wha moe moe. E salu i fo lalo o le whala. Ia mangalo atu ai nā mea. Ai le mwhaina tu ua. E le mawhaina tu ua le tatu. O le mātou tātā longa pia ma se whau le tūranga lea. E le tatau ia i tātou le tātou atunu. Faapea te matamuli e te alu le. E le whetau i lau mātamata ai ngā ruru e lau tua oi. I mea e au mai o le whonu whaavai. Tū i lunga. Halu o i le whonu whaavai. E le mawhaina i loa me i le whonu whaavai. Ngā maua le mea whore ro loko mumu whapesoli. Ngā upaloka ngei ali i ori i le vaenga le a le o mai se whaamanuia. Ele sau o le winga na mo me fono fa vai to tonu o tu malo e senta i lo tu malo e fai ngo fie i ate oe alu i ai tu i lunga malu i le fono fa vai lo te fai tu langa i sa ton matu ainga mai sa mo le pi tau fa pena e fa mo mo va tu le milion e li tu malo no mai le tu malo tu me fai to my dear e se me mana o tu ai so le fa penale sistema tato le o avatu e fainga malo i eu tu malo i eu fai to ko le lunga ki angi o le me ile le o fa tu tal nga ye ta matu ai nga pe to fa pena pe to fa pe mai a me so le mo palo ka ngi ye le vanga le ale o mai le o kufa me o faia en fa tu so le se le fa pengar fingor me ke ku lunga ma elu yo e ke ku ilunga ma savali o fesili o tau yai le mea lea e te mana oi ai le fa moi moi o e laku le milionga su e oi e ona nga e malama lama ma ia ne manino ia o se tala fia na mo fasale le anga numera 5 po le a lava le tuinga mena la pila pe ai ma to ai au le tala fia na tutu i lunga le tamaitai minister ma le committee ma le steering committee ma nga i sa vai i se le tau ia tate I'm just imagine kafe fe pe nga Faapea o whainga malo ka ruai oi le kumalo le whawhikauri ua whaiaku ro le malo me whai ma foi ko nga style nga o le tairi ya kama mo o le tairi ya kama ya fai ako me fai kasi le upu fai ai vai le fai nga malo le timine e le i faalu la ngona o le malo tutu lunga ma o e so ala pule
Avea ia le pa o mai se o kako filo ai. O le ale mena to ai le tatu. Yo. Pa ese le kau. Ese le mani o mo whainga malo e fau lungo le a. O le uilalo. O le nofo ilalo. O le mau ilalo. E te mau ai lunga. E te le ilolo e mau ilalo. I le mwhaifuina e mau alunga. Ta ua tele. E ta ua tele nei vaenga ia molo sila fia Samoa. Le lei ona tue vava i tutoa iai. O le fautuanga le na, ale tatou Polokalame. Mo le tatou, mo nei tatou ainga na e pi pula o ngā lulu e isi tangata. Mena te whetue, o tu te whaalongolongo i tala a isi o vanga tau whalanga i wheme utoe o, whaatau suo, whaatau moa vau, whaatau. O tama se tamaia. Nā pau wale, ngā re kau whaaleanga lava. Ki ngā whai ako le va ia tua, nā re whai atua le palota, malo, whatu le pal. Pau wale me le wanga ia. Ngā re kau ma whai e whaaleanga se mea o le lei. Ai le mwhainto ai le mwhainto e tupu le mele o tau whaaleanga tu le ASEA. Nā pe o ko kele o makongi whafore tau whaaleanga tu le mele. O mailo iei ma le ori ia le taisili ma le e fe o mai ma ko Polokalame no wala au iei le sia so kom fe contact mo ki kala ngoa turn down ai pa wala me ma fanai e le ngata na falu pe toi le taisili falu pe toi le hero o a me le hero you tell me o a me le hero na fai mo Samoa. Instead, calling him as a hero. Taluai na mea ie fai, I lunga o penga te wha, I langi malunga o le tio. From now on, I can call him a destroyer. He's a destroyer. E whalenga mea. He's not a hero. Oi a hero tau whawalea tau whalenga. Lea sau nei a langa I Australia whai mai ele ai. O te le I a Afia I the contempt of parliament. But la uli himself. Na, o lana tau tinonga na lena whai. A lena wha. O le pine wha mau le Samoa. O se Taunu'u ua taua e lalo le vaenga po le Kerakori country, a good governance o whainga malo le lei. Whainga malo le lei. O a mea le whainga malo le lei. O le tutu I lunga, theosofi le pasi, theosofi I le waa, o I savai. O I savai. O ea, whasangatu, whasanga mai. Whaafisangai. Whai atu le tala, a mai le tali. Na tato manino ela ielea. Se o mea sa o mea na. Ai ana se whainga malo nei e turi a pū le tu malo, male whai pule. Ina ia ngoto atu le na. E le mawhai, ona tau mawhai ia. Le mea oro whaato alia. Ia mawhai ona dissolve. Ma nga I le whainga malo. Ia mau mo leo ta fia to whaalongo atu. E o ai whai pule o le hita pipi. Wala tu alanga le. Yo he. Ma tu te mumusu. A o le li le ta o le hero. Ki ngana tatu watu le saingira si. Ai whaafiti lava wha mai o la ua tala mai le amatanga. Ele ai se me mau le miliona proketi. So whauta iai. Tau te lo le sasa ale atunu. E sasa lava oe. Ina e o I pupua ngai te le fio o iai. A o ina fetu oe ele atunu. He ora na. E fetu ua ina e wherua I ora tele le se ie. E fetu ua I tamo ele ora tele no ele se ie. E hanga tinga lava na vai atu. E o mai mani pe pelo fai mai ua li liu la tunu li liu lea.
O feme tu te mai ni whaamaoninga o tau upu wali liura tunu. A whai atu le pālota, manu malo uma I tu malo na langoina he ropipi ma la tu whainga whaasawana iei. Wane. Iana na. Iai. Ia whakfoi so ia. So ia whakanga wharono ngeia. Ira wari ia. E whai ori whai mai ele se milionga kalunga mau. Hai, tere, wama ile leia tua. Pepe se mai lauli I whale o lato, mau ore whale. Mau I whia. Ni lato tupe. Tupe or proketi. Pepe se whia. Au tangata ni te ele malo. O isi tu malo, pepe se whia. Tau te lo tau e tasile miliona. Au ola. So le ska mai kupe. E le se ka mai kupe le tasi miliona. Ai. Ko mai ngela. Ai. Ia sanga Faapea ngale fai pule wale. E mawona fa manuia. Ai vai le si kau fale anga no fa no longo ile ori. Ua tua ia ile fai pule o le fast. Fa tali mai le tu malo tupe o le miliona. A fe mo sa fai lon fale o lo ia pia. Ka fiu e vavai. Ka fiu e fesili tangata. Ma sole. Se pe pelo ngā kala. O kou whau kala ili mo tangata tau whaleanga o lo whainei. E le manaia. E le matango fie. But I believe, I true believe, o le naturu o tangata, o le longa le tatu te, e iaia tangata la iti le totele. Leanga o le naturu o le olanga. E tātou te le o uma I le tū e tasi. A whape o le whamatala mai e le Tupa'i, e lua ala e ui e tātou o lea. O le ala lau tele, ma le ala vai titi, e lua ala mea. E lua fo I tu ainga tangata. Manino. Tātou te fiu e ala langa ma tau whai ia mānei le mālomne. E iai lava le au tau whaleanga. E iai lava le au tau whai ia leanga le mālo au I la taurana. Ia le nā. Tātou tilo le I mga ala I e lua. E le tolu ni mga ala o tau tala e le tusi uruli le whawa uruli. E le tolu e le wha e na o le lua lava. O I nai le ala ala lua na. E na o le lua fo I tu ainga tangata. Mana tua. Ai, mana I e or tusia e seta. And I beg you, my dear friend, go read it. Read the whole book, not just 1 or 2, 3 chapters. Read the whole book of e vatua I atoe, e au mai I atea ule malamalama. E te le malamalama I le chapter mua lua tolu. E te malamalama I le whaasolonga, I le whai tautaua, I le whai unga. Tau pusifu. Ai. Hore nā. O la u lava lea tau tuamala o nanga ioe. O te nau lava. Ina ia malamalama le tato atu. Lea ua atoa le miliona. Fase furu fia. Fase furu valu. Atu te alima se furu. E le la whanga solo I tu malo ia na Faafetauli. Ala e pepese na ori ia le urupo, le urufe le tala no mai I Ausali. Alu fo le whanono iei. O lana tala, e le ai se miliona. Le ai ma se miliona o tupu. Sau fo le li urupo le ua, len sau fo ine lena anga le iai ma, alu fo iai ma toe fitu nai le fonga Fetalaiga ma whatanga tue la tue no fon. Ia na. Ai o lea o te whai atu la utala le ia te auto.
I le attitude o Tuilaepa le na whai mapale mia, ma le wari ma le urupo lea. Mai la tuna lango ina. Ana Faapea. O la tau le tu malo le te mini nei. Io e. Ai Faapea fa tau te e. O se to tolu pe to whapto. Le vana le whalpui. O te tau tino atu. Io e. Ua le vana whalpui se tangata e mai Faapea foila i e whau malo. O le mga kongi i whalpui la uli. Fia me. O olo. Oi. Ana. Te e foi. Ke ngā unga wai. I ko inga tironga oi. Te ita foi se ta mea foi si taimi. So I can read somebody's mind. Oi. E kasi alau kilkilo ako. E kasi an mai au le kau kala mai wa man mai. E taua. E taua tele. Le soifuanga. Ma le ola lea e te soifua. Ma o lai. Ia. Pe o leo uanga i le mta upule le mta ua i tatu telefon mai Samoa. Ia, ona o lea ua uma ona tau talangia, ma ua uma foi ona soala upule le mta upu o whaasale le anga nume lima. Ia, paule mele uta pena. Ai le mwhaila na mai ale tino i tupe o lotu toe. Si ia vangana, ave mua i le steering committee, mai la to o whafoia, se tala o le lua se la wafe. Le Vale le malo. Ia, ave mua se tala. Ai te mais mua the very first $200, 200,000. Ona fair square ai leo tato mea. Ai le whape umalonsa lau pule whape lo le ai o se sao mai ngān mea kako le ai. E mua wha makala. Ai te maisi mea sia mo le anga o sa mo wha fongfong. I se matango fie. O te Faafetai tele li whainga malo. Ona o le lava papale, pale. Ono sa ia winga ma mawhauwhaunga o tangata. Eo hai. Whapena umame na whia ngai male masiofo e seta. Ele i whaingo fie. O tala tangata. O le Taunu'u eseina. Ele se tangata o le lau ele. Eo hai. Ele i whaingo fie a na o lava ili whaitutoa na whai masiofo le tupu. Esea. Ele i whaalongo ti ngā. Ai tasi le nafe so ta ingo le tala le ma le tala i le maliu o Yesu. Ewe. Na o a Yesu i o onga, o le tā, o le feanu, o le tau mui, o la. Langa le leilo u whamtata me le leilo tilo tusile o te whamtalatu. A whai o le tusile o ta ua le ngō le atua i lona whamatala mainga tau le amtanga tau whaingo. A o me tutupu i tutonu, e whale atua. E whale atua lona whale a onga ma mea e tūla i mai. Peo le mina lai no amata ile aleanga a tautai. Whai mai nisi mata u whale o Samoa ea ma. A leo te whai atu. O le tala le lei. A Yesu o na nafi. Just arrived in Samoa yesterday. 1980. O peo leo ke kaum whai whamatala tu whapena. Ina ia whaingo whin whamalama. 1880. O na nafi. Pe a fua ia Samoa mai ana mua lava. Heoi. Tele me te vaai ai fōlinga o Samoa. E fōlinga o le atua i me whai e tangata Samoa. Way before the gospel. E a fua i ona u whai ma u tam whai e li liu le tatu tala noa i le tusirea. Ina ia mawhai ona wheso o tai le atua e ana oe. Ma le atua e ana. Ma le atua e ana Samoa i e toi no fua Samoa mwhaleanga. Eoi. Eoi na. E se whaingo fia na manino malam lama. O fia manino malam lama. Whai tau le tusi e seta. Me alu whai tau si na historian. Read those historians lelei. E te whaingo fie
ona e malamlama ai. E mo meo Jews historians. Lelei. E foi isi ko inga historians e whakaeka e lunga. E la ko kia e ka kaunga ko kosa lelei ma le vaai ale theologians. Tauna pāleni. A o le whapāleninga o ia mea. E ao ina i tātou maua le anganga o le atua. Na te whaamatala loto. Mea ia. Ina ia ngoto unga i le whaalongolongo o le tangata. Mei loa i le moni that you did your homework. Ai tere i tara noa po le alava le mea tere i tara noa iai. Ia mautinoa na whai la homework. O le whono na nafi. Na uma lo le saunoanga a le whonga fetalai. Na wha mai o io i le whonga fetalai. Le mafuanga na whaatanga i nai le to rua lea. Yo le malanga lesi a le usau whairisi. Moa ura vaia. Le anga e foi tatou e whawhonga pi whai me mana ia le whono e pi le fia i le sau whawhai. E sau. Tātou te tau whailango na uma. A o lea le mea le whi auna mai na nafi. Ta lia i le vā whea vatai o le whamasinonga ma le tātou, ma le pāne mene o Samoa. Lea na whamatala leia na nafi. Na mafuai o na whaalolongia ia le a foi. Le tū lea. Le whai unga le whamasinonga. O nisi mea e aranga i le apili masin fou. Ioi. O lono winga i le o ato o tore Taunu'u mea ia. Ti ia vanga na ua ta oto mai le whai unga. A le whamasinonga. Ia, ona tatu wa aifuri. Ai era le mea tā ua no tilo i ia nei. Ole whai unga a le komiti a le pālemene. Lea ua mai le whai unga a le komiti. E mwhaifu ni tātou wa ai mo mea whai unga na whaia i tū mālo whaalala whanga. Lea ua tātou ta ua o mālo whaapalota. Tasi le mea e tā ua i wholafolanga a le whaatuatua i le atua Samoa na whaia i le atunu. Lea o tātou matamata totoa. Awa i esere si tā ua o le mea lea. Pena au mai ala ngona ia o le tamai tei pale mia, malana ka peneta, male vaenga whai i teimi au le tūlai mai. Au mātou tutu mai, e Faapea, Faapea. Au mātou tutu mai, e Faapea. Without knowing, o le alatou maua le lua o vai tōru. Eoi. Wa o ia mea uma. Po o a whalafolanga e whai le sui o lea mea. E le ma whai na latou whaia without that number. Yes. Mo i latou uma i insinia. Wa le mele si vaenga si o la ungaluanga. O le number lea. E tā ua telefoi i le tangata insinia. Le engineering, 2/3. Eoi. Lea, ua, pena whai whalafolanga, sorry. Pena whai whalafolanga a le vaenga le oro o tū mai le whainga malo. Pe, na latou i tea e ono maua le numela lea. Eoi. Pena whai a whalafolanga ave i le atunu, a mātou tūlai mai. Suia le mea lea. E Faapea le mea lea. Ia whai le mea lea. Whaai keke la i au kou. Whai unga i au whai. O te pai atu fo i le malo. Ioi. Le winga leo lau tautua ma lau nanga. E le whai tūtasi e lean.
O auto forfolanga ua fai I le atunu. Do it. Otherwise, you will be in trouble. So se tangata e alofa ia na upu. Ti ngā le vai tu le me e muti vale I le alofa. Ai tu tilo ia na upu. E a foi upu le atunu. I oe le tatu ai ngai. Le mamalu o le tatu ai ngā poto. O te va aia ma le alofa I le atunu. Ai ta te fefe, ta te manu I la ina ta upu. Wana me o fengi upu o la inga. E ke kaukala ku le upu e vea ko la inga se upu. E ke vavaia kui fafo ka kia mai se upu I fafo o susuru I ele la. Uinga o mea. O winga o upu. O winga o tala. E manu I upu. Whapena se vaai le tatou malo. A fai ua maua le lua vai tolu. Mana e upu o tamatai pale mia. A ore fai ma mea ta alo ai. A ore fai ma mea Faapea a mea lea ua matou maua le lua vai tolu. Te loa le mea fulele a tango I lafo se mea fracture. Mata e tae le meli. Te vatua I le stika e whapipi e se kunga me se siling o le stika. Ia e leo te loa le upu. Ai tango e tu mai po tu tusa ia ta upu lea te usa ta watu. So se mea mata e tae e te la foi le meli e tango le whare meli whapipi I le stika I lunga le mele olea. La se stika se I tau mai se. Fracture. Paulo, my friend. Very true. Handle with care. Teresa, Faafetai. O ina tatu te loai. E fracture le mele le foi. Le winga. O le mele la foi le meli. O le mele te tau na tu iai. Handle with care. Tatu whainga malo. O la ulu I le nā mo e. Handle whatever you gave to the people of Samoa. Handle it with care. Tau te tala nolo I le handle with care. E mawhai na whapipi I le stika, e te tilo iai, a e loa le fetaui. Te toe tarusanga au mai tua se I toe pēk le mea. E whapena fwoi whai ngā malo. A e loa o le mea na tautu mai le atunu, e mawhai na toe furi sai, a o le itua, iai le lua vai tolu. Ioi, e wia lana na tala le pale mea. E leo se lua vai tolu tatu te taa aloai. Ioi. Handle with care. O la ulu I le nā, o te leo fia poto le tatu whainga malo. O la ulu I le nā, e lu I ai le whainga malo e pele le loto ma le mawhauwhau. Ioi. Ia le nā. Au whawhongwhonga mai I lātou o lo langolango ina le whainga malo taruai. A Faapea tu te challenging out. I se a lava sem tau. I would love to. Oi. Just jump on the scale. Pio tala e whai tamati. O soi lungo le fua. O tele o mea I pepese ai I la tufu I langolango ina I a lea vaenga. A e toi nofo le leima e tilo iai. O le tāua o la tō mea I whai mai. E tō iai se pe I ar tala, hori tala si tō ina o le mātou. Tala les whai a onga, e whanongo tu ini mea te le whiwhi iai. Tōng, Masani at Faapea tala palangi. Just ignore the fool. A le tala le tatu Polokalame.
don't ignore. Just put your ear. Nga tua e whalongo iai. ASEA. Ngai fwoi timi sa o aile Fasa le Vale. Fai palangi, just ignore the fool. Alo tui atu, aua. Aua e te ignore ina. Tam fai tūro taringa I mea umalapa. Molea. Mole wha mala maina a tili. Aioi. O te fia I le mea lea. O te fia I le mea lea. ASEA, langa e o te taritonu. O lau tautua I ate oe. Most of the time, I love to read his word. Na te packinga, o mawhawhonga whea ngai moe. Ia, o lea ua tātonu le tātou teimi, lea ua vai atu o mai tātou malo, ia, le Afioga I le Tusitusi, le Afioga I le Tusitusi o le tātou ainga whai, ia o le tātou malo Masani, o le tātou wō ma le paang Masani, ia o le aso lulu, ma le aso lulu, ia te utoi New Zealand, ma Australia, ma Samoa, ia o le surua, ia I mātou I America nei. Latu mai dunga. Ia, o te tatonu e tau mai lau whainga malanga, ia o lewa e au mai lau whionga I le Tusitusi o le tātou ai whai, ia e fia lava e whailo atu, ia le tātou tautua Masani, ia o lau whionga I le Tusitusi, o lau Fetalaiga sa le aula, ia e le fou ia Samoa. E le fou ia Samoa whaafonga, e le ngata o lau talanoa mai, ia o fofonga, ia ma lau whaasoa I winga mauralo, ia e a foi ona fia le tātou anu, e fia whaalongolongo I le tā helo inga. O manatu, watu nei avanoa, I lau Fetalaiga sa le aula, ia, au mai ale Alofa, e whaafilo I meritatua, o mai whaaloa. After tele lava I lau sunga Tuilaepa, o lau Fetalaiga foi lio, usai mal nei avanoa e whaatalo whaatu sa mo I le nei tu la Afiafi ai mātou nei Samoa, leua tātonu le tu la whale Afiafi, o mai a foi anga ruenga Masani ai. Tali tonu lava sa tō maua se asosili na mana I one tele ni mea fauna tupu I tonu Palemene, pen tō whaafonga mai e fo in tātou talo lava ina ia toe sa anga tonu ia lao Samoa Vale whaafoina o I tumalo whaalalafanga mai tumalo whaapalota. Ia lea fo I lau iai se tao tonga leile paenga. Peta iani, ia o nisi vaenga I luma o lea whaama oti ai pe talia pe le talia le Palemene ia la lea whaamoe moe. Ia le ngata fo I leo le tele o tātou tala o le amamoli atu le nei tu la Afiafi, whaatalo whaatu le ia Samoa, I tupu mai e le whapea fo ia tama mainga, ainga matama, le la usonga fo I tu mua mapule, o I tu au malatau a inga taima le wā fonti, ia te tonu le nei tai o ngalua o se tai au manu malo, o na sa whamanuia le atua ia Samoa, I la o tohi whaafonga mai le fonousu, sa ta pena atu ai ia fai pule lava le mota ia tai nane fo ila fionga le fonga Fetalaiga o ia pulea ia le loto I whale o le Palemene. Talo fo ila usunga malolo sai, malolo finau ina ia Manuia Samoa nei ma tai au, talofa lava. Faafetai tele sa le aula, io e whai lava lau Fetalaiga ia ma au Tusitusi e lima ma vai iai ia le tātou ainga whai o tu malo. Nei vai ngai le vai o le tātou malo. O vai atu le pe o taupanga tia le tātou Taunu'u I le tau whaisi umi o munga la Samoa. Ea, o tau iesi na suinga le taimi ei. Sa o le lei tele au tau talo na tali mai le tua le tele o nai timunga no mai. Na o nei foi le to e matali mai le la le amatanga. O le foi to e timu mai nei le Afiafi le fta to e lau fie. Ma nei le paolo. Ua tele sua vai le nei foi vai tau so soani foi le au tau mafa. Ia le ngata foi lea o mea fanga ia si le foi nei whātoanga. Ia whapea foi on wha mai lau ele. Ia o se awala sili le na leie nei Manuia Samoa. Ia mai foi ia tātou ono le anga le leio le tua whai pea. Faafetai tele lava lau Fetalaiga sa le aula. Ma nei si I vaenga tonu lea. Nanga pisa tau whaapole a misa mātou I whafo. O watu pe ua mata na oile Taunu'u le la mala ua mata na mamango vao
o la au whaatoanga o whaingata o na tūlanga o whisi umi ia ai lo te tari tonu le onge na I talu ai o tala titi e a fua mai le la mala o yo ia o la le atunu ma fa solo ina fa le tonu ai whaatoanga ma lo te mana tua le nava I tau ai whaftaila I le tua le ua maua tala tate amatai ia na ua maua sina suava ia pa uma le langi ia na te whasusu le lau ele ia mai se fo ia au whai whaatoanga ia o le a tanga ia I le tā amata mea mai I lau pito ta te tue whau fo I se tala ele I rau ia o ini tala mātango fie whate I e whafofonga sa mōre nei vanga te ta mata mai le asporaile na te anei e ia pe o le sa fono ai fo ia fonga le malo e ala le o ngā tunga le mū o le tate building le sa fono ai ia le tatu committee tu mau ia por committee fa foi o le miliona ma le tatu I tu malo a ana lofi numero 2 mali la mali le sa avile longo ona mantua foi lenta fa soa e toi paua io nei I tu malo o lo fa tali le tu ina tu le la tu miliona e te yane lo yai nei vaenga sai ti ai le sa o tonga ona lo yai tu langa taunta pena le lei e peila o le aspirant te nei ia safa tu mulia po ia fonga le malo ia wa fo le tau siusina o le fa moe ina ia saufanga ia le miliona tala o le tatu I tu malo ia masa ia I umalava le nga telefionga le fai pule le sunga laun fausia ia I ono ia fa pe fo le no fo ai ono ia o le pepe ma fa ia fo ia le fa le fitu ma le tua ia taina ne fo le tua ia to ove o tama o tina o fanau o malusi o le no ia se yo fo I tupulanga talavo sa fa tu mulia ai ia le fa moe ia na le lava le fa fo ina le fionga le tamaitai minsta mantua fo le o se mai ai ia le fionga ia mulpola na rosa ale molio o ia la le sa fa soina ia mataita ia le tato fono ai na fa tasi fo ia le fionga I lauli le malitoa o ia leo le minsta o fa to anga fainga faiva ia me se fo le committee tu mau pe ona filfili ai fo ia le malo tamali ma fa tu am tausi o Samoa ia te nani fo ia le senga o tamai pule mali pule o ila to lango mai le tato mtanga luengo tupe fa pe fo mtanga luengo tinam tamai tai manga so tai man fa tu muli ai le aso o se tala fia wa tasi le tu malo I fa pena pona tia ona le otalia ina le tala le tupe ia po order report o le lato lua se la wafe le ai o lanstalia ai na pona tia ona sa ia ni se o sui o committee na ta fia mai ia tu ina tu se leni se paenga le lei ia lo lato fa moe oi le na tu lai mai ai ia le afionga ia lolo mutawama e vea masui tai fono ono le sui foi le fa tu le tua sa mo tasi e tai ane o le mau le afioanga ona yai foi nisi tu langa le malofia sa tu el to ma fa salina ai ma fa te ina foi le afionga ia lolo mutawama a le mau lolo mutawama e le fa te ina ia le fa salina o lona tu ngane fa salina no ia pe na la sa tau wala na fio mai tala mai au le ainga sa tuala ia fa pe foi malu fa le fituma tua ma le latu malmatua e tau no mai so ala pule mar committee e le fa fa tala taupu ona o la lava au tasi lato e tusa mal tulanga o la mautinoa na fa tea ia le tina ia lolo mutawama mai le fio anga o le tu malo foi le ia ulam foi la sa tele la vai pesenga na matua le o ona la fo ua swinga mali ma le ala na tu ina tu ai le fionga ile tamaita I mean style tinam tamaita manga so ta ia le vai aso atoa e o to ta pena le mai ia committee taitasi masaini mai ai le la tu malo tu ina atu le MCO e le sitala o mai ia la tu suifo ia no mai lola ia le ma mai ia isi vaenga taitasi o pepa taua ia mawha safua mai loma mai le lato mau ona mwhai lona ma ta lato se lau 5 afe ta la mua a maea ia tu atu le fisi lau lua 5 afe
so o toi malis fasa lau lua lima atone o mane le tausanga ia ua motu mal taula la le fa moe o stala fia le na i so tatou tu maloa ana alofi numera lua Manuia nei information ia whaafonga o le tamaitai o lolom tauama. O tu mau pēla lolom tauama whai masui tai o le vaenga po o le soa lau pulenga ua whaase ese e sui le sui tai. o le fasilitonu lava na e tali pe ato i fo'i mai le latou pepa le fa'atalia o na laua tu'uina atu le afioga i le taʻitaʻifono ma le komiti toe aga'i pea le tumālo e soa lau pule latou na toe au mai le pepa ua saini mai latou i lē o sui taʻitaʻifono ma le komiti le sitala le MCO ona fa'afo'i mai lo lea ta'ampai lea na gaioi atu i se lau 50 afe o lona uiga o laua ia i latou le polo e ta'alo mai ai ia ta'alo le ma le mautinoa a toe fo'i mai o se fa'amanuiaga mo le tumālo o se fa'amanuiaga fo'i le motapua'iga Samoa ia tunuu e mamau auā o la fo'i tele tama fanau ia e tainane fo'i ia tamali'i failauga ia ma tapa'au fo'i ma aiga o lo'o tapua'i mai ia tunuu mamau o lo latou i tumālo tonu lava lenei o lo'o tapua'i mai pe o afea o le amatala 12 miliona isi o latou i tumālo pele ina ia fa'asopoli ai le fa'asoa e au le tauola au le fa'agota so se tagata ia manuia manatua fo'i la i lau Fetalaiga li'o tasi le tumālo faigofie ona e tasi le nu'u tasi lava le nu'u i totonu o le tumālo lea e lē faigatā la ona fa'asopolia manuia ina ia tofu sia ai ia so se o ngā omu so se matafale so se ulungali ia ma se manuia e tu'uina atu le malo e ala ni miliona tālā a mai ala na tu'uina mai le latou pepa fa'amaumauina lea ua le sitala'uma suafa ma mautino o ai latou sui taʻitaʻifono ia ona fa'amatu'u atu lo le latou selau 50 afe o le tulaga tonu ana o le ta'oto ai le mataupu o lona uiga i lē faigatā o le faigofia ona lae soalau pule le tumālo Faafetai se le aula. O lea ua silia ma le lua vai aso talu o na soalau pule le pā ma le whainga malo. O toi eisi na suinga, eisi na tala o toi maua mai ua se e luma le sao le pā, eisi na wharinga whamanamori. o le tala lava le fionga i le taʻitaʻifono o le ua tu'uina atu ona iai le sikomiti fa'apitoa o lo'o iai fo'i ia ofisa ulu ma ofisa ulu langolango o matagaluega ia lua fa'atasi vai maloi e sili latou la le fitoitonu lava pe atoe fo'i mai pepa ia o ne tauna iloilo ma le mautinoa o lo'o sa vavali ta'iala na tu'uina atu e le faiga malo ina ia lauga tasia ai tumālo taitasi o lona uiga laua ia i latou taimi nei ia ona toe vala'au mai fo'i lea o le fono tufa'atasi e matou ia o po le ase i tulago i ai ao stalfifia o lo'o aga'i luma o le latou fa'amoemoe Talosia sa le aula. Ia tutusa pea le ta'iala. Ne i te ua suia se ta'iala just for le pā only. O tatonu e le tupu mena. O le ta'iala lea. Ia, Faafetai. ia e lē tupu na vaega o le mafuaga na tafiofi maua i lava le afioga taʻitaʻifono ma le komiti ia faapea fo'i le komiti faapitoa lea ina ia lauga tasia o le mea lelei a le ipata e tau fo'i na lelei falealupo o le mea lelei sa'e lelei sifo matu o saute toga po o matu ia o tulaga lana ma e tatau lava na lauga tasia sa moa atoa i vaega taitasi o le mo'omo'oga lava o le malo ia au le fa'asoa i tagata uma lava tusa lava pe iai nai vaenga o lo'o tau to'alia ai le fa'amoemoe o lo'o iai lava le malusi'aga mai le atua ma le atamai sa'a e mawhaina auli ai nei ma'anuminumi ia ai au le fa'asoa i tagata uma o le mo'omo'oga na o le whainga malo lau susunga fo'i o lau Fetalaiga lio Tai. After tele nau Fetalaiga sa le aula. Ia o le pola songa fua ea na o tau whaitau atu na whai malanga ai le komiti isa vai. I le whasaleleanga me la lima lona winga lea ua launga tasia uma lava i la toina toa ai le poloketi. O le sao lea? mo lau whakasili o le e tūlanga ese le whailoinga lea i sala whai sa le longa i tua maota o malai fatu
man tua fo yo taimu mole wo si el komite o ese mai le latou tu langa tu tonu lo ofisa le ia pia o le mafu anga na laina masi I salafai ona paua lea o le fono fa vai I salafai o lo to alia ia ile tu malo ya fio ai fo ia sa twala ia taina fo le latu tam sa fa pe fo ile le fionga ia sa matafeo fa pel matua ia ai tau si va telele matua fetalai ia malai ulu ia fa pe le fetalaiga ia lua mpule o le lana matu fero ia ile so fua e malia ese anota ile fa fo anga Samoa ona ese lava le mena to alia ai ia le pa ese va anga na to alia ai ia le tu malo o ana numero 2 ese foi le va anga to alia ai ia le tatu Fasa le anga lona 5 numero 5 o le va anga na sili ona fa no ona o le pa e ia lo la tu fa le fono fa vai io o le tatu tu malo foi o ana Alofi numero 2 e fou lava le lato fale le maota o le fono fa vai o Fasa le anga numero 5 o na o le tanu I lungo le sami o lo iai ele ai se maota ole I tu malo Au umana ave luselau. wa umana ave luselau ai nei se li poti o mai o le se senala na lain tan tonu le fionga le tata I fono mal komiti e tatauna masi ia le tatu tu malo ina ia mata tu ina tu langa monia o iai masi le tatu mtanga luenga masi ia tu I foi mal komiti fa tu mau ina I mafaina mata tu ina le tu malo ia fa tasi mo le la tu fa moi o le mela na mata lava I le talo ia sauno fo I le fionga I le tatu tata fono fionga ia mulpola na rosa morio ia na umaloa saunoa lo marfaipule o saunoanga la faipule o ia to u masa ia na ala na tuai ona o le fanua lena filifili la to e fai ai le ia le fa moe o le maota tuto tonu le fono fa vai o Fasa le anga numero 5 o tau fia wala lan tau fia ona fai mai lisi ai ngola tu e ona le fanua ai ese le ainga le ia le wala ya le tanu le nai tai e pela nana fa tuai ai o le saunoanga manino ale fionga I le paipule fo le tu malo le fionga ia pesta o le ua mae an soala pule ua umana fai fa misinonga ua Manuia fo le ala ua mai le ainga e fa nga lola la tu fanua e oso tuai le wala e anga I tailtan ia mai fai mai o le asoa la ua su ai fa vai o le saunoanga na pesta ia ma o le tulanga lana iai na fa matala tu ele fionga tai fono pesta ele pauna le to o le o mai I le komiti le fionga tai fono ua fili ia le ofisa fou por komiti fa vai fou a Fasa le anga numero 5 o le ua fili mai ia ona te ile ina pesta mai o lo wa manatu la tu maul mato le latu komiti fai atu lo ia le fionga voi I le tatu ia le fionga ia mulpola ia le mafu anga nai lo maua stop so ta inga ona le sa usua le fono ale tu malo ai te le au iatu le lau filifili ai le fionga I le loia ia matafeo George la tu e aveo ia masui tai fono ma wa iai fo I komiti uma lava e 5 a si o tatu Afioga ilano o to fa mai le tatu Afioga ia sang ia fa pena fo I le 5 mai o I le latu fo I Taunu'u I popua ia ma sa amata na tula inoa le fionga ia le fetalaiga le matua fetalai ia mulai ia ma watu loa lona ia tautonunga ia pesta ele lei le tatou o ma o popo le wa tasi lo tatou tu malo le wa ir komiti fa o ngar komiti fo e fai mo fi ai o tatou ngalo fa tasi ma le si meo wa fi o so ta ia tu la o fionga ile fai pule matuale mau status so ta inga o le mafu anga na fili ai loa o yes komiti fo e fa fo ina tatou miliona awana o le watu o ta vale mai sa sifo e tumu I pa wai o wili paelo ma isi ma o loa tele e anga ia tu tane ma ave atu I asau ia nei amatu te mata ele ai se me o tufa tonu Fasa le anga numero 5
ia mana tele lava nisi saunoanga ma nisi foi tulenga ma nisi foi fetalaiga ia ai faafetai le tua tele lava i pesenga na matua lava le o le taunu'uga fiafia o lea ua i oe la fioga i le faipule la faaogā ia komiti fou lea toe fifilia e le tatou tumalo e le gata lenā le utu atu ia le vaiaso e tapena uma mai pepa tāua nei documents ia ma ua saini mai tagata uma ma ave e le stala le MCO suafa o i latou uma o le anonofo i totonu o le komiti faafoe lea faasaleaga numero 5 ina ia vaveaina tino mai le latou faamoemoe ua tautino fo'i le fioga i le faipule tu atu sina lua vaiaso e uma ina fau lo latou ofisa tutotonu o se talafifia na matou o se mai lava i se lafai pa ua matou mautinoa ia le laagalue tausulusulu magalue malosi ia le fioga faapesta e faatino ia saunoaga ma tuleiga na iai le tumalo le foi aso ia faafetai la le atua o lea la ua foliga mai ua folau faatasi Samoa o lea ua atoa tino o le tama ua iai uma i tumalo taitasi le tatou miliona matagofie mi poti lea ua maua lunga lo si fofonga ua se lingo e longo alo si fofonga o se tala matagofie le faafofoga Samoa ia e taua ia i matou e faalogologo mau atu ua pei ua ia le soa laupulega ia matule e matou tele naunau ia faavavau o faapenei le tatou atunuu talafia ma talalelei ua o'o mai sole so le faipule li pe ai kuari i lengse vai ri o le mea ko wale le ala te whalongolongo atu malimanino e mea o lunga lava na fua mai ona o le ai se communication le ai se inga e a fua ai ia ona e nofo ala le se ofisilia tua fa mole se no whalongo fo i le ipoti e po fele tu malo po mo sa vai na issue le fase la lima fiu le tu malo e fa tani au fai pure por minister fai elo na fale o loia pia ala fa o isi na tala fa pena mo fa fonga la tunu fa mole ia mantua fo'i au talenga li oe e lua lava i tu o le tatou tupe ia le tala fo'i na sa ua aina tala noa sa'o a i le fionga i le faipule ia mai fa'amausa li ai e se ia soa faitau o le tūlanga tonu lava o lo tāpena ia o loa ma la lau lo i sala fai e o le matua tofu sia mai le tatou i tūmalo ia tatou tālia lupe pula po a fea tupu ai le mea ia te ropo leva ia so ma watu i tatou tala pe watu pa pele ai o ma tua voi lau Fetalaiga leo o ia le tatou pitonu i Fasa e ma wale vai le mata e vave lava e au ale popole tu mai la le so leva ia me tonu ala na sa fisili tate fefeiti tu ta fisili fa piolo ta su e Vale ale e mai amato o fer fasaleleaga ia le faipule lena tua i se ia mea au te pole le o tu malo o le matua ua so e o lava tapu ele ua mai fa'alua le tu malo o le tu malo le ala watu le milion o le va me yo topito ia alo Faafetai ia o sitala fia paulina le mesa tamina o kilia ile ea lenga o lea duar tau faasese ma le tau faavalea io ili ai ni fa pena ua watu anu sa fu se fai pule le fefe le oti e pa me moni ai sa moe mamala ana upu mana tala mali mani tau le luo vai to ani tu fai malo ina ua mau le foi numero fia de poto fia malata mai la sau afa o se tae o fou le tae o anafi pento si sila mai e no fatau tō ia fionga ia li fai pule pei voi sa tatou ngā lue ai mo le sa ilinga malo i le suinga mai foi o la tō me le laitu i leitu ia lewa vela tō ma ave fo al fatau tō le tua sa moutasi ia manga ia tuai ia fai pule lautungia a le fo i vaanga fau foi i le tō suma lima ia le alanto si sila nei le na sau noa nisi o la ua tolua fa umata au sau noanga le ale ngom tua ai matua mta tia fo ia te unga le nei fo yaso to si sila mai ai
Faafetai le tua wa sao ma le matango fia fufuanga uma lava. O le mea tāua le nā, ona iai mata upo e mai se lava ia le whaavai o le atunu. Ia pe o ina lai le mwhaina lo tea vanga nau a tole lua vai tolu. Ia ona maua leo le malu si anga e pālota ai ia se tūlanga male ale, ia po se swinga fou, ia po se tūlanga fou e toi avi tonu e te tau lava na atua vaenga ia. Lea lau tātou mai tawina nei. Ia o le alala mai foi o ia foi Afioga fai pule ia po Fetalaiga ia i latou le gomatua ia ale faapea foi Fetalaiga ia atu ma Fetalaiga foi ia mau ia ese foi le silsila mai ai pe tou silsila mai ua lanu mumu ia latou togina nafi le au le lei o peleue ia e maise ana nei e pe ona na ngaru e foi o le tāua le nā o tatou whainga pālota na sei mawai atu nei o mai ma lava latou le ise singatangi mai faafetai fo le faatamali inga o itu malo taitasi ua faafaiga o fiaiga luega mai titi tupe alu o le malo ia ae maia se leni e tautu ai le tunu i sesi lava vaenga o le tulaga la lena tou faafoga mai aua o nei lena tatou laulau ai loa ia tulaga lena na taatia mai le maota ana nafi ia lena amata lava le saunoaga le fioga le taitaifono pei le Fetalaiga ia au paau mu le pola o ia leo taitaifono mai le tulaga lea o le komiti faapalemene o le matagaluega o faiga palota ia matoe sisila iai i le fauina o tulafono o loo iai tulafono e tatau ona toe tapena tulafono e toe mata i tuina pe faataunuina ia pe iai foi nei suiga ia lea na faataunua nei ia o se talafifia lenā tou faafoga mai ai lea na faapupula mai ai ia tulaga ia leu toe mai le tofi o sa le au leitonu faafetai lau tapuaʻiga lio te lona talo lava nei e toe faafoi mai tofi o se o matou tumalo toe faafoi mai gaga e mauga numera 2 sa le au le masalamumu ia faatasi ai foi mana isi teuteuga mai se foi na isi tumalo e tau foi na vai ai foi e tusa ma taiala i puleono ia faapea foi nisi ona foa i tumu ane ia matulaga uma lava na lono winga o se galuega tele la iloiloina i totonu o le tatou palemene le lava na matatā nei agaʻi atu taeao ia sei faasolo tu lava seʻi maea o se tala afiafia lana lenei aso ona e lagona i foʻi i le fiafia ma le uleoli mai se faafogaaga Samoa o loo tapu ai mai atunuu e mao malo le tapuaʻi malo le tatalo faamoemoe ma tuʻi le atua ina ia maua le tatou fiafia maua le atoaga ona foa sa foafoaina mai o tou tuaā ma tatou matua i mai le amataga tasiiva ona sepulu seʻi pale mai tasiiva ona lua ua tino mai sei folau mai lava vagana ai ua ese lenei tausaga lenei paeaʻiga lona suma fitu lena ia suiga ia o se tala atu lea i le fonoana nei lau Fetalaiga lio faafetai tele i lauafioga le ao Tusitusi sa le aula faamolemole taamata mai le aso na nafi i le e pe e le faigofie ai le atunuu no latou talia le toe foʻi o tagata ua faamaonia so le tulafono i totonu o le palemene peitaʻi le lava na faalogologo ma le manino i le tuualalo o le fofoga o le fono ma ia faailoa ai le faaloalogia le palemene o le faaiʻuga le faamasinoga le va feafetai peitaʻi le lava na agina i lana saunoaga e leʻi maeʻa ai ia le apili foʻi lea a o le oo atu ualanau ai totonu ia le ala le pule e liʻi elu atu ia lea sa e iai totonu o le taimi o le fono ia ma le ulu fale atu le ala le pule i le aso lea se vaai totonu lea se atmosphere pe a faapesa iai totonu le fono ana nei taamata mai lau saunoaga e uiga i le saunoaga foʻi a le fioga le foga fetalai malie o le atonu o le fono ana nafi o loo faamaumauina o se tasi o fono faigatā le palemene ona o itu nei ona nafi o lea na faalau iloa ai le toe afio mai o sui faipule a le pā ia faatasi ai foʻi ma lenei foʻi pitonuu o lo tatou iai ia e pei foʻi ona iai ia le ala pule manatua o le tupu o le mea lea na nafi i le toe afio mai o faipule ia o le faiaʻina na o le afioga i le foga fetalai
ASEA ona na yaita tonunga o te tonu al palimene e pule le fonga Fetalaiga na tula fono malai mai yo peita yane i le tulanga lo iai e tu maanga whaatase e foi mar whaatemu kalasi o ia vaenga uma e te tau lava ona whaamasino ina uma tangata i lalo le whaamasinonga o lo tu mai ele whaamasino sili o lea lana fete e na i lo ina le mau a le foi poutu ma le poutu mai e le ialo ngō fie lo ngā sami lea na anto whaafonga iai o foi le saunoanga le fionga le fonga Fetalaiga ia pe tau te langona atu o lo iai se tangi sa ma se whaanoa noa tu sa mana saunoanga pe taiane o le tamari inga ia malona tūlanga whaatau tai al fono uso Samoa e tu mau pe o ia lava o le fonga Fetalaiga le sa whaatino ina ai o ananas o le ana tātou ilo ai e maa losi tele le tūla fono o ai le tūla fono a le fionga i le whaamisino sili ma whaamisinonga lea iai le paua le nā sa o le leila usau noanga le ana manino le sa faitau le ua toe ave ia le apili ina ia toe tangtanga ia ne iai toe fai le whaamisinonga ono le tūlanga ma malu ma le tāua o le pūlenga whaapali mene le ua mou atu ia le mamanu ona ua le mawhai ona ia pūlea e ia le pali mene ono lo iai malo si angai tu atu le ana whai whaatonunga le toe ulufale i la ua ia nga ua ma ua mai vaenga le whai ngofie la ma o le tala anga Samoa le aso ananafi ua Tusitusia le ua toe ulufale i tangata sa tuli ele fionga le fonga Fetalaiga ia ai mai se le pali mene ia le umanu malo mai ai i tu atu o pali mene o lo iai whamsinonga ia tatia lai na tatou wangai mai i le tūlanga pili i oe a le ua te pena atu le masina fou e te pena ai mawhatau nui nei la pili lona winga tasi fo ila lea vaenga tau ua o le a tuu fo ila lo tala whaat o lo pito Samoa le tūlanga e whanga i le pili i lona Taunu'u ia po ai e Taunu'u iai o ai man malo o ai whaia ina ia tasi fo na me tupu mai na mea fō wama mea fō e tupu mai lau whaafonga leo e mai se poi whaafonga Samoa i o nei fō o le aso neo laso fō e fō i palimene nei mea le tupu mo le mea o le mafuanga talu mai lava o na pale le palimene tasi iwa ono lua se ia o mai le so o le taimi mua leo le ato tau whaaofi e tuaili no fō sa le aula no nganga e mongo numero lua o no fō tuai whatever a le pōringa mai o se mea fōu le ato tau whawhau i tonu tasi na o le aso ese vole nei aso e matua emotion e tele la ngona o tuo e tumtumunga tangata ia e mai se fō ia tūlanga 10% le lava na tutulu e fō inisi o whai pule ia maanga i lunga toto mawalunga nisi a ngai lalo isi o whenumi a i solo ia nei aso ai tāua e ui o lea tele la vepesenga matua le o le antatu ai ai na vai ul talo tainga fo i palau ia matu ua i roa ia le tatu bonus o le talatu na tata no pelau talenga lio o le matua tele lofa matala le matango fio le tata noanga sale aula nei langa to tele Samoa na fafonfongatu mai fafo nei le ngata nei atu tele Australia ma New Zealand le whaanga so longa o le fono Vaaaoao. E tele ani me o te whiatara noa i le fontanga o le so. Ai o te tampoti wha mai pēla so na nafi. Ina ua mai ia le saunoanga le fonga Fetalaiga. E ta ua si vai suare na e ta ua i le whaia ina. O le fonga Fetalaiga ia na whai unga whai. E ui o lea. Ia, se tātou tue tilo le isi aso ma le pili o lumanai. Ia po whea le mea o le anga iai. O le tūlai o le sui whaipule o sanganga mua epe sa ia le Afioga le toe tau whanua. Loau. O whea tonu e anga iai lana sori tūra whono na lapata iai e le fonga Fetalaiga ma lona le talia o le whaasalangan tu ina iai. Faafetai o le tūlanga tonu lava i la fionga i whaipule sa nganga numera tasi le fionga i tau whanua al male toi Alofipo. O le whaasalanga e mafua ono le tia i whono. E tusa ai ma
whainga whaavae, ia whaatasi e fo I ma le tula fono tu maua le maota. E tonu loa au le fono e leise whaanoi. Ia ona Faapea loa, ona e malolo, e matua e malolo e leise whaamsinonga. Ua uma e le whaifona e toi sau I le palemene. Lela na moli atu ai le saunoanga le na ale fonga Fetalaiga. Ia ai ona nantou whaafonga mai ai, e iai vaenga e lua na tu ia le fonga Fetalaiga mua pe e te talia le maua avatu, pe te te ena. Le lo nantou whaafonga mai vaenga na, e talia pe te ena. Ia le ana saunoa manino, le fionga fo I Alofipo, le sa ia teu fo I vaenga uma tusa male aso, ia na I saunoa lea, lau fionga o te ena. Lona winga, na te ena lona morianga. O laita li tonu ia, o la lavana atua na aso e tolu ia, lea na le whaanoi ai, lona winga pe aina whaanoi ele I o I le fionga I le fonga Fetalaiga, pe na whaanoi Vaaaoao I le upu, pe na au maise pe au Tusitusia, ia pe na maise pe pamai, o mela ia leo te lola la susue, le la vava ai mai ai, ia le fonga Fetalaiga malana ia foi au fono, e mata I tuina, pe o ngā whea tonu e te enai, ele a fionga I le sui whaipule. Lau fionga, lau Fetalaiga lio, e se lo Faafetai le fonga Fetalaiga. Le tama li I lai ai, e le te tena ia te ia me ti ngā e o atu, maluinga I lona soifua. E te whaafonga fo ia I le whaasoa mai o lona ia fina ngalo. E ala lona si ufafonga, ma lona tino mo na fonga. Body language. E se le manino le lei. E le avea fo I le te tena, e le te tena lona fina ngalo le te ena o le lafo. Ai sa ia tuu avanoa I tangata umolono winga. O lewa tuu ia ile avanoa e toe su e mawawai, e ala mantua fo I olo iai I al whailau tusi Vaaaoao o le palemene. O lo iai fo le komiti la tau te mata I tuina ia mea. E te taulan sa ili mua mai pe o ngā whea tonu o lo awala tuaile te ena e le fionga I le sui whaipule le ngata I lea. O se whaasalanga matu ia pe a whai ai moi. Ona o le ale le toi maua ia na fua. Ia ma umatu e mal palemene lona winga o le atoi whai fo I le si palota la titi pa election. E matu ia la, ia, e mo ia la titi le taimi sa lafo a iai. A o lona Taunu'u e te le se tūlanga iai. Ma tasi fo I lea, a vaenga tātou te vava ai, o la Tusitusi fo I lalo I tala whaasolo pito whainga palota o le palemene, e peona iai le aso anafu, le fionga I Alofipo. Faafetai. Sala ulao le li poti al komiti al palemene. Pio le sole na tō lau ai. Lea ua whaamaunia e komiti al palemene. Ia le tumalo whaalala whanga le iei leo tumalo. Ia mare se 4%. Pe o le ua pasia I lato lea la u whaatala noina. Uwe atua te turu tole ia le whaipure ta mai mai ala taua. La sufina ngalo. Ia, te loa sata pena le lei lava ia la fionga tu mai tai whaipule. Ona sa ia au maia le tūlanga fo ile te mai tai. Pia o inana ngai ai ia lana launga. Ina ia mawhaina whaautangia mai le whaatawa ina o te mai tai. Whaatawa ina o whanau te mai tai. Pia o inana ngai ai. Ia pangalea. Ia te aua o te matamuli talanoa iai. Me mua. O ia tonu ale na sao mai ai I le vaenga lea. Mai maupe ana tuu le vanoa. I sesi tangata e maia se anoa o whaamitalanga. Au mai e sesi le winga tonu o le tūlanga lea wa silsila. Te mana tua le saunoanga matango fielen saunoa I tai fono ia o paau. A mai whatai tai inga o le whainga pālota lena o matu nei lua felusu matasi le paia inga sumal fitu. I le tu malo sanga numera tasi. Ki sila la iai. Te a whai o le manu malo le na iai. O le tūlua iwa 10% tū tolu e iwa 50%. O lono winga. A anta mai tai uma le to o lua lea. O le ame tu puwa tolu sui whai pule. O sa o sia pitonu o sa whati tai inga. Ia. Na tau maua mai le vaenga na. O le vai vainga le na o le tu la fono. O le 10% e matua vai lava.
i le tūlanga o te lenga le nā. A pe a Faapea, an Faapea on tamaitai, wa tonu sui o le nā, i tu malo, i to tonu le palimene, iwa sa fusul valu, iwa spul male pe, iwa valu, iwa lima elis, ona te la tai tolu, palo te malo, ai fai pule, i len tu lua, ma len tu tolu, i pe i uma palo ta umaia. Le ala e iai vaenga tu ngā, o le tu la fono, e le i alo ina le o ngā samilea, e fai ngā palota, po i la tonta pena, ina tu la fono i tu atu. Le na umaia, ma nai o lona paenga, lua, le na tu ina mai, e le sui lava, le na tu ina mai le sui a sanganga numera tasi, le 10%. I le tūlanga leo leo te lenga. O tu malo e 5 sumatasi. O lo sa o loto ti nama ta maitai. A lii, ma so se tasi tangata nu o Samoa, ona tau wā. O ai lai filia maia ia sui nei, e fili mai e tu malo, e nei fili mai e tamā, le ai. E fili mai vo e tina, Moni le. A fuala na iai paenga te tele ia, o le e ava noa tutusa uma, tamaitai, matina, mali, tamali, i tu malo taitati. E le o le fatu ainga tausila le ale i tu malo, o le fili, le tangata e sili, o na anga waa, matali tonuina, e tau aveina le fu o le nai tu malo. Pe a faila, o la ia ini tamaitai. O le ngaluenga la tamaitai e fai. O le latu ngalu lue malo si tonu fai ngā no, te tonu e kalesia, te tonu le osi a inga, ma te tonu fo i tu malo. E tau atu ai, o se ilo lima, ua oua ngā waa, o te tau aveina le tu malo, pa ngā lea, e mana o le ufi, ai fefe le papa. Mana o le ufi, ai fefe le papa. E toa ngā wana i tinam tamaitai, lena tau wā mai, o le pasene fo i o la tau na sao mai, e tele atu le pasene, o tina na sao mai, i lo pasene o ta mape a fai e fua pasene, o sui ta maa na tau wā mai, ma sui ta mai tai. O lea lau wha ma mafa mai ele Afioga i fai pule ta mai tai, o lea fai tu malo, o na langona wha tina, ma tau ave ma apili lana saunoanga i whanau teine, o inana na apili eo ia, apili i tinam ta mai tai, ioi. O le saikolosi lana laia i a lato, a ele ua fai vaenga o lo iai whaavai. O le han whaavai, o lau tau tua i le tu malo. O le maana tongi e oi le tonu o le tu malo. O na whiri ta nganga le tu malo. Pe ave wha mo ta mai tai, le tau wā mai, pe ave ali, o ai e tu sia le tu lakon. E tu si mai lava, e whai pule nei, na whiri mai tonu o i tu malo tai tasi. Ua ngā ila le wha mtalanga a sia foi sui. Ina ia tau le lei ai, lona ia ta mani anga. Ma le tūlanga lo i tonu o palimene, ai ngalo iai, e le vale uma vale. Mai tau Samoa, i le mafuanga, ona i tau na i se whaavai, e tau na i se platform, tau na i se whaavai mai ai whiwhilinga, ai tū malo tai tasi. A whai lava ua le whiwhilia, i al vaenga le, i sisila. Le sa tūlai mai foi, e le sisu i ta mai tai, i o timalengoa tūlou foi, Masani, a ielo na sua whamatani, le na tūlai mai, o le mafuanga nā lain whaia ina. Nā tō sa sila whiel soli te ngā tūla whono na ia whaia. Le nā laina le malo. Manu pēnei. Lai tō tono le palimene. Tā sila nā vaenga. Tā sila. Ua amata ana tātou o e Fasa Analysis. O le whainga pālota le na umatu nei. Ai aua le whaila ngona. Aua le whaia loi mata. Aua le whaia emotion. Ai whai le whaavai. Whai le whaavai principle. E ola il Samoa. Se manu e se le mana. Lena maua uma maisu fai pule. O la una observation a nei. I le mafu angole tutulu o nei fai pule ia. O na o lana tau ave mai lava le la tau pito la au ia manu malo. Pea, ai think sila la. O le mea sili na matangai lau vai. Pa o matupela o tala lea di o malfafonga Samoa. O fena sa wele influence leo se full pasene. Ele ia mai e tautua a. Ele ia nga ile malo. Na iai, e sa iri fofo i le pule ngā li in fai pule. Nā mai le UNO. Oina nā Samoa i tātou. Oina nā tātou o utu vai ai. Ai se amela mai ei pule ngai fafo. E mai ei Samoa. O louta mani anga uanga o ia. E pule ngā mai fafo. Ai se a, ona o lai ei tupe a mai soani i nei meia. E tongi mai le pinati. Ai fao a tol puputalo.
Ioi, e tāle tolo e tasi. Ai ngā hui a tō tatu whanua. Le mea nā le tupu. O lea la tatu tano sa o ai. Aua lea mai a pule ngai whafot pasene lea. E whai ai le maua le im whai pule. O i nā sa ta taun sa ili ele malo. I le tō wha usi le nā. I le whautanga o le nā. E mai e pai ai le fola le tatu te mo mia. Ina ia lau manino le le ai sa mo. Au lea mai o la ngona e whau ai tu la fonu. O te le tai o talia ia o se talatu na la Afioga ni na Fetalaiga ni Faafetai te le lava sale aula manino le lei lau forsanga ma me vai ai le mea lea. Au te tonu e le si vai ngai vai tele e mele. A Faapea la tala noi faataitainga. A Faapea la o le totomi o le faipule tasi e se lau afe. E lau ngatasia le 5 sutasi se lau afe le faipule. ia Tula i mai lole si i tu malo e lua on faipule. O lona winga, e lua se lau afe le malo la aru i le i tu malo le tasi. Ai tai se lau afe mai tu tasi le nā vai inga tele. O le mele o le tai lua sui faipule. O le... Ai le le tatara no le se full pasene le o le mawasin tatai mi le titifa mole. Ia, o lea la ua tara no ina ma ua pasia. Le foi lau tatu wharo no e sui e te. Ana leila le fono na leila. Iei foi sui la tu te lango ina. La sofina ngalo. O le pina ona e te tele ai i o ai te loa e le teimi e mapu ai i le lua vai tonu. O la sau no. ia mantua fo i lau Fetalaiga li o mal whafoanga Samoa o ana lela le fto atu ina mai ai le tu la fono le na o le komisi e sa ili o mai lo komisi avela tu li poti i le komiti fa parlemene a mai lo li poti komiti fa parlemene au mai le parlemene le la wa matan tala au nei mea uma e to e ofo i kapeneta Ia mon mantua la anga e tu lo kapeneta i to e mai lo ia o le vaenga muli al fainga tu la fono o le ioenga lo tono parlemene sila la ia nai saunoanga matango fie ai foi nai saunoanga e ese foi lo na ia pata le na ia se sui fai pule le na alu lan tala ia o te si male la se a po se ongala le na toi fa u tua na upu ia ioi pe o se ongala ioi o le fina uma i mele ai ni fa vai e ono a fa ina ile ma fenumi ai ai foi tonu ai o le tatou faatalia le vaenga tonu o wai uma lona tala no ina tonu parlemene ia o lo faatali me pele fionga i parlemene mar kapeneta se toi lauli liu foi la toma sila ia iona vaenga na mai lo le te ulo i tonu parlemene ia ma avea lo matu la fono fa vai o le la tatou te faatali taimina ai pe o tulanga lena e a o lava tala no ia malama manino a manino se vaenga o silina ai i lo lava sui le o se fai pule o le matai o tanga tanu o Samoa o te leta lia ina 10% mua e le se mea tau Samoa le na mea Faafetai ua mativa e le fa'atautanga ma le Tofa ia li'i ma fai pule mai ai se tali le na mea mantua le launga le saunoa i palauri Palauli Manuia ioi e mamala Samoa ai se tatou te aisi ai fua e mai tūmanga i fai ai moni o le matua au tūmau le tūlanga na mani ioi e tatau na fofo e Samoa lona ia faafitau e le avea foi le mai o tupe mai ai latou nei ma ua le mai tasui ia tūmanga e Masani ai Samoa ai mai se le fa'aloalo le vatapuia ma le pule ua tuina atu e le tua i le ngata i matai e vai lua tutusa i ai lona finagalo ia e faapea foi ia faafeagaiga o lo utu ina i tatou le aso ma le aso a mai ai ma liua le pogisā le malamalama ia ma avea foi e le ua le whanoanoa le fiafia. O le mtua moni o le vangana Fetalaiga a palauli, le na o mai le tūlanga na mau te ioe foi. E le lei lava le fafo e Samoa, ana ia, tū maanga, whaatasi foi maanga i tono le parlemene. I lo le tātou a Samo, ma tātou aisi atu, i palangi, wai le Masani le mamalama i la tātou tū maanga. Ia, Faafetai tele sale aura e tusa o le whaamanino ma le whaamalamamaina atoa. Lea ua pe ua lewa na pepese le atu 10%. Lea ua tatou o mai a i le leo toi umi le teimi o 10% ai ave se aloa. O pe o le fia na valana o lea ai mai se foi. O si o tou tu malo.
Ia pe o nai whatautonga lava le nare whenga malo o lo tūlai mai nei. Pe o leo fōringa mai o le lava o sa vali e whataunuina. O le se 4% lewa e saunoa, e ui e leo i tā ua ni whai pule. E aelanga o tā ua o tangata nu o Samoa. Lia la. Le tate tala noa lava tā ua i o tā ua manatu ma tā ofi. E ser tā ua o tala noa palaudia na leila. Io e, o le tūranga tonu ana, o le ngarua ngā lea tua ua tu ma tā manga. O ana fōwhanga, o ana, e se fōi whainga lea tua i a Samoa ia, e se whainga i a toa piti, e se whainga i tutono le iu, en opo whea lava. Ale mo tonu, le lau e tā ua, e le pū lea mai whafor tātou atunu. Whafte tele, ia mo lea o le se 4% la, la sau silafia. La le umi le tala noina, le 4% ta eao, o ntalatu, pe alu e malava i aso u ono maua se tonu o le ioe male aina o le 4%. Te loe tauno o tu las varaile ua tau mapu mai 4%, a iei nisi me tu ei wha umala sumafua. Ia, ona o vatu le tātaimi, sale aula. Ia. Iei nisi me tau, e iei whaitio ngā tangata ia si tau atu pea. Mōre silafia. Ona whaitio ngā ia whai mai e monia o le whai unga le whamasinonga o le toi o atu o la ua i tonu. Aia asa ili le amio tonu ma le mata whai yoi le pale mene. E le mwhaina o atu tangata ua soli whamaonia soli tūla fono. Whau tūla fono le Taunu'u. Ia matue au mai ia i la tūle whamasinonga ma ave ia la tūle whamarasia tūla fono. Peo tas pauna si mea o lea o aunga tā ai le tangata Samoa. La tau te tali eina le mea lea. La sufningar. Ia, o le tūlanga moni lava lean saunoa i le fionga i le fonga Fetalaiga. Mata o maasiasi le tūmātila o le fionga le fonga Fetalaiga ma saunoa. E pei e pōringa mai ua ia langona ua whaia ina ia. Aua tu ina atu le manu mālo le fionga i le whaamasilusili. Ia e ui o lea. E sili le toa na te pūlea lo na loto. Lia lava. I lo le tangata na te ae le olo. Tātou whaatalia lupe pula, le iei lava noa e mwhai ai on toi apili, ia le whai unga le whamasinonga lea. Ia ma tātou talo le fonga Fetalai, talo atu po i le whafonga anga Samoa, whea lava olo e whafonga mai ai, e tunu e mamau. Tautua nā le fionga le fonga Fetalai, nā te mo mia lau te talo. Utuina ki le ngalo manino mai le tua, maualo na mawhanwhan, e whaatau tai ai. A tonu o le tau fo i nā silsila, ia tonu fo i silsila fo i nā Samoa, ai esele mai tau le tula fono ia o sa moi pulea ia ia tula fono le laua mai le unga mai le fionga le famsinsi ia pangai ua longo se tutuila ma ape ai le avele mas mala e mawaili to ilalo le fionga le fonga talai sauta e malama to tu mati e fo ia lona finangalo e tatu talo moia tu langala i mea tau famsinonga esel fa ita le uta to ilo atu nei ile unga whamsinonga le nei, ele folo whai ngofie o na talia ngofie tangata le nei mea, tātou umma pangalea, ia o leo se elo tātou sa, tātou talia ia lesi la sang, e stalo atu ai, ia tātou stalo mo le fionga le Fetalai, ia mai se Samoa, le fionga le pale mia o lo tautaia le sa folau Samoa, mai se foi whai pule umma, ia la tō maua le o sa ima lava pale, ia maota i pale o le atua, te le pesenga matua le o launa o le atu le tātou au whafonga le nei tūla, tātou talia le tūlanga o iai, ai tātou talo mō lesi vaenga o so mai. Tai. Ia, o manatu leo tā o marisi ui o le tā ronga, watu le awa noa, le ase mata upu tā ua sa tā mata mai ina, toi whaai ui na ia ma tā wha mawai i le atu marwharoa. Ola matua o mimita le taimile le tele o tātou mea mata. Talo la tōua matua whau le talo so sai matu i tawai a asiasi fo i maketi o mai fo i nei, asiasi i maketi nei, mata o lumai i tūlanga fo i e whaatau ele talo le ufi, e o fo i tau mafa o lo whaatau ina la wal tele ato ta mu o le matua tele. Lona winga la leo, o lea la toi tite toi whaafonga, i le tala fo a o rei lopo fea ave i mako mea ngei,
sa masile ko le malo mo e kele wa pole o tele me mata al mo toi tele fo io o tato ila tole wa veina tato talo ma nga nai fafo o no winga o le pa le ni si tato faso mai manuia mai ia le fo o time sele ai la to e fato mai talo ia a fo time manu malo ai la fama e fato watu talo ia fa pena a o tua mana yo le me mata time nei mana ia fuata tele le ulu nei taimi ia me alofa foi foi no mai ele tua mo tato ia le foi to foi le tato koko o le tua ma o sa mo nei taimi o se tala fifia na ila usunga ila ustelenga leo ma fa fo anga sa mo ma lore talo se awol pole le va pe ale lo ni talo to si le marketi va pe wonga tato lo no wingo tele la va tu fafo ave tuila le voi si marketi na ia va tu voi ni sila ia pa pena foi o to meleke ia ele ngata ia Australia wai tuila matulanga na ia manu teleina le tu la Afiafi la usunga la telenga li o fa pe foi fa fonga Samoa I Manuia tele nei Afiafi soifua ia o te manatu Samoa lau fa fonga ua o loa lu le nei as ua tatou tufi tau fao fa lu manga le lei e maua mai ia ilana au auna o le o loo tautua tua vai I le tatou whainga malo Faafetai I Fasoa Faafetai le whailo mai I lau Samoa ta ape ia o lea ua mātou manino ai ia ina yaso e lua o le whontanga le whono usua Samoa lea I le ngata I lea ia a o le komiti fia ngai ma le miliona le fuela ua manino la mātou no nofo ma le fia ua uma soa lau pulenga o ia I tu malo uma ia o lea la nga I luma le sao Samoa I lea lava poloketi ia tātou whaangalo ia lātou oro tau mwhaipea whatuai ma te ngese te poloketi mai lātou oro tau mwhailava whaaleanga mwhai mei leise me o tupu ia ai o te manatu tai awa ena tātou e whailoa I le vai aso fau lau Fetalaiga sale aula Faafetai tele mo le nei Afiafi Alofipo soifua mai Manuia ia o te manatu Samoa o le ua mai a fo I lea vaenga o le tautua mo oe ua ia la tātou se pese whatatali ai le tātou maloro na lua ia le tamaitai o Tupa'i ia mate whaasoa foi le lawa umare vai po le view from another male like me le la se atu I our next guest ia po le tātou wo ia maila na view whatamaitai probably the same issues but the views kilo we look from the different perspective from the different angles do these same views same issues le la tātou peselea whatatari eile o mai o tamatai Tupa'i ia o na whaawau leo tātou tau tele mta o puoro whitanoina mo lau whaafonga sa mausi mena whaafo
Ia, o lea ere I te tau tali le tatu malo. Al presidente fa foma ia o le tasi o pese kulisi o avele. Au iaila I si vai sua lea. Ia o le akopa USA mo I tatu umalava o lo iei tonu le asosi lea o le akopa USA. Ia manatu se taimi la tamai o le awhailoa toile si tatu fono. Salo le so mai tatu te fono ia po le weekend nei po le weekend o mua ia o le ato e tapena ile si tatu fontanga a kopa yo le lei mafai mafalongo mai ia pe vala wane tatu failau tusi mo tatu umalava sa o ngai lea kulisi a o le I maua se ava no e so tai mai ai ia e le le so tai mai ia ma to lo fai asi le lava ua tangata ma ua to tele lava I matou ua ngā lulue uma fo ina fai le sao tatou uma awane I iai le winga fo le ene ona le ai ua uma ona ave le tatou sao uma tatou mo le radiothon ave I Samoa ave le tatou lima fe fast food tala ia au le fa mo mawalunga to tele nisi o tatou le ua tapena ia trading tupe mo sosoani I pasese ia ma se tupe tatou te o tatou I le masina o yuni I le tausanga fou o le whamanatuina o le se lau tausanga au ni ngalo o le avele o le korisi pito umi lava pito I matua I matua ia o uma I Samoa lea la whamanatuina nei lona se lau tausanga I le tausanga fou I le masina o yuni a matanga o le masina o yuni ia nai whai ama utam whai tātu pese ina ia mawhai o na whaafonga ma iai ia le tātou mai se tama ma tene tuai o le korisi tele lope I se tene nei Amerika io tene sa onga le korisi a whapele ai ia tātou tama tuai o le aonga ia le leon tātou mai whaamau popo mai ia so tātou sao mo le tātou se lauto sanga ia ma le tātou whai pea ia ia le tātou ososi mo isi tama whanau whai mai a o tātou whioti atu tātou ia le lui foi lea mo aonga mo isi aonga le ngata o avele Leone High School o Whangaitua High School o Manua High School St. Joseph Skopa mana e o nei whalapototonga e wheiloa iai tama ma teni tuai o aonga ese foi le atmosphere pe a wheiloa I la tau na tau minko o whatasi mai le tātou la iti lava tātou talavou we were teenagers at a time ia ese foi tala o le nava I taimi ma winga tau talai titi o winga fia whapena fia CEO mana tua foi au tatou la iti o pe to a tele o tatou maua umai winga ia na fai mai lo le apostolo nu ese a o la titi sa o faia mea whatamaiti ai ina ua whasolo ina o matua ua uma mea ka maiki ai ma ile sa o le tala ai mai nei lai se tangata matua ai anga whatamaititi it doesn't make sense ia pe te vai atu I se to ina matua pe o au ai te vatu lai ta oto me ma se whangsusu lai susu mai whangsusu matua le whetau I lava ale mea la tau ia sau ale taimi o le tangata ia pela sa o le apostolo onu ese o aso o laiti sa tatu whaia winga whatamaiti aso ni o tatu matu pela o matu nei matu e whaile a kopa USA matu whailoai o nisi o whai au o nisi o tau mawhalawai le ava ai po le a le whai au po le a le toinga ai a o ina whailoai iai lava le vā Faafetai ma o le fifianga le o le taua I toinga maftanga Faapea le malia la o le matu asosi pe pito matua si li o tapuala lea ua whainei mau matu presidente pu ave whaaloalo lea la o ia le presidente mau te ulala I si presidente
o le taimi nā o loo tāua o le AAC, po le AAC, Agriculture, Vale College, le AAC, po le AAC le tai le limo tamaitia. E muti o atu la mātou, ua me ese le si a toi o le Vale College. Ia a mātou whai atu lai si press. O le tau vai taimi, na o le suo ama le sapelu, ma le eli pufai. Ia tali ai le ata. Ai le ai. Foi pe o a vele na latu whawhanga ina ala fua. Te pe o leo moenga e whawhanga ina latu te au maia papauta ma leo moenga latu te anga i mai malua i nā taimi o ese nei vai taimi. Ia pe e whau misa utala whapena ona o le ia o le ale message lea o te o ele message ia se tu ta mai la se peselea mole se ia ile le tata le fia tala no mai lungo le ea le la fia tala no mai ia on fa tata ia le tato malo fa mole se me la fa fonga
Whawhiwhianga o whipia se sui whewhiloi, ia awala walau whaafonga Samoa, ia e pe ono tu whaafonga ia o le punia la waa, ia le sunga le whawhengainga, lale pe teru malwhatua ia mini pe teru, ia ma halo ma whanau, ia pe o lea na tu whaafonga ia e tau tali ai le tatou malo, ia lea la whatoa wai atu lea ua angai mai, ia, la baturo le avanoa. Yo e whao o tatou nanga o ne Afiafi. Ia, sole. O watu pe o menan tau whawhainga tai na o pale mai fo pale tui eri e Yesu ani ne. Ia. Nga tai o neiva yaso. O lo o whaamamaluina le ngangana toke lau. Ia toke lau. Ia, ma o lava. Ia. E ia te tonunga sa mo le fo ua. Whai wa eselo pepele nei tu la. O ma vai atu le tatou whenga iai ma le le o Tusitusi o le tatou wang whai. Ia a o le paanga Masani. Tatou tilo fo i le ai whaatina, ai tamaitai i issues tatou te tala noina. Ia Masani issues tua iama issues Masani. Ai ese tatou ai ai. Ia Tupa'i. Whaatalofa mai e le tatou Taunu'u. Ia mata a matai. Faafetai Tuilaepa ia ua whai fo sina leva o wala. Ia e whaatalofa atu ia tatou paanga Masani. O lo Faapea ona tau whaafonga mai le au nanga le si fonga tae fo. Ia e mai se fo iso uwai vai. Whaatalofa Manuia. Talofa Manuia so fua maua. Ia malilangi mama ia o tau uma. Ia alo mai e pola fo se tau mawhainga o le nei Afiafi. Mo Tupa'i le Faapea ua whaia ina tatou tō Samoa. Na tā le aveilo se tala Faafetai. Se o tatou aia tatou titalia me le leima me le anga. Ioi. Na pisa o fo i le nā tau sanga i le o tatou tō Samoa i le sue ngā siampini. Ia ua ese fo i le whati o le pesere nei taini. Ia au maia i nā se tātala whaamalo si le tatou au o le tō Samoa. Male man Samoa Faafetai. Ia mo le alo whaiva o tam whanau o le whawa. Ia Faafetai fo i le pōlenga le coach ia Faapea management o la au la kapi. E le whainga o fia lo la tō alo whaiva i tono malai. Mone nei.
e tu'i o lātou tino. Ia, lava pēr le tapu ai maua le malu le atunu'u. Ia o ele se ta'alonga whaanganga e la toa o so te sa'whafo a. Omi le taini whātau tino ia nei alo le atunu'u. Ia malo ta alo whātamādi'i. Ya, Malo le tau mwhai tau a taina ia tau ave pēle ngō sa mō tau le leia. Ia, Pamania le tua i nisi tau mawhainga. Pau al whanonoanga wa iai Tuilaepa nei. Lea o te maua mai ele li poti. Le li poti na issue mai whalangi. Le Faapea. Wa le tō fia. Wa le tō fia le manu Samoa. Ma Tonga ea. Ma Uruguay, Portugal. Atu nuu la iti ro tau a ia ea la tō an tamata alo po o aula kapi. O loo iese talonga fou o le World Rugby League. E le tua felu fuluongo. E Faapea la le o tō fia ile tatou au. O loo iei fo o lai mention mai fo le whailoa mai e culture isi au mai Europa. You know, i le tō fia o Samoa. Ia mai se fo ia au la iti nei. Lava to mai o ia i loa i fo ile le sa oma whailonga lanu le whaingo tāronga. O le winga o lau tala, o le lakapi uni po le liki le te tala no mai ai wa mo le Tupa'i. Pei o le lakapi uni e Faapea o se league, it's a world one. Le whai le luafe lua ono. Ia. Just to a sau le whailoa ana nei. Ia, au lai whalani le taitai whono o tatou uni lakapi. O le Ia, nā. tūlanga tonu na e ta pisa ai. Ia, o le mana tua fo ile tūlanga wa le Manuia i nai le ta'alonga man Samoa ma se Engilani ia sa te tau la o fia o iai ia le au officials o le lakapi Samoa. Taimi nei wa tau ta pisa la tau. E lo o manino fo i nisi au ala le sao. Le sao fai unga ona le Faapea manino lava ia le fai unga wa fai ngā whanoina wa award lo le trial ma kiki ia le wa sa silenga mai au TMO e lau whali tālonga. E peo le tūlanga na whea o iai la tau le o taimi le nei le officials. O lona winga Tupa'i se latest news. Released night today. Te umano tango le senda te o te whaita wai. Ia, o le lei Faafetai. O mai le tau ia tatou i New Zealand. Ia, Faafetai le alofo le atua leo wa lau le lei mai o ana tae au sa timu fo i malulu. Kau fat o le la fai ui o ke topa. Toi pau nei o ke topa lono wema uma masina o le spring nei. Ia, o le nei la vaiva ai atua la ata mai ale sama. Ia, talo si ia tuai le sama ia umi. Malo, Faafetai. Paita amata mai le. E se tala faua o ina tate amata. Te le mia fia tala no ai Tuilaepa wa umin tawa la vala. Ai pau le mea tā ua tasi e te au o te fia watua le so. E le opine to a tele le mamalu o le atunuu sa whaafonga le fono al palemene le so. Ia lena tātou wā ai ua vevesi i le se furu pasene. Ona wa iai le fetunga inga te enale te whaonga ina se furu pasene. Lea sa tu lai a sui fai pule ta maitai o le itu e angaia le malo. Ai mai se lava i la ua o lea sa ia whaingo ia whaingo fie. Sa te fua mai lungo le se fulu pasene whaopopo le na whai. Mon. O le mela te fia wha mawhai na Tuilaepa. Ele tā whātatanoanga. Sa tā whea i le tū lea. I le whaata ua o le tū pāo ti nāmata mai tai. I le mai se lava
o le achievement pito mawalunga le malo Samoa. Ua maua le palemia mua tamaʻitaʻi a Samoa faapea le Pasifika. O ave ia le tatou faaeaea le tupā o tamaʻitaʻi. A le ale mea sa tulaʻi mai. Sa solomua lava ia i latou lenei. Tau faifai matuu i lalo le tamaliaga lana Afioga. So mai la ia le tinā ia toʻamata Nora. Le foʻi sai totonu o le la ofi totonu o upufai a malo i luga lava o le 10% lenei. Lea lau tatou vaʻi ai ua tani tautala ia le Afioga alii ma le mau. Faapea ua lē amanaʻia le 10%. Faafefea fanau tamaʻitaʻi. A o le auala foʻi na sao atu ai ia. Ua tani talatala e faatāua le tupā o tinama tamaʻitaʻi o mai tatou te galulue faatasi ma opogi ma la mena latou avea ai la le Afioga iā toʻamata i le faamasinoga. Pe a fai e moni ma faamaoni latou te fiafia lagolago sua ma galulue faatasi ina ia faapea na amanaʻia lea iā tau o le tupā o tinama tamaʻitaʻi. Tatou tagaʻi ai. La mena ua le solo tetee me sa agaʻi faamai o le sauāina o tinama tamaʻitaʻi. A le ale tulaga nei. Sa latou sauāina foʻi le Afioga tamaʻitaʻi palemia. Ua o ia lea o le taʻitaʻi o le malo. Pe o se mea fiafia le iā o le so ua o faalogologo atu nei. Ia na fai atu ala o comment. Na fai atu ala o comment i luga. That is crocodile tears. Crocodile. Yes. Tangi ar koloko kaila a. Io e. Yeah, malo lava a Tupa'i. Me leo te fia i le tā Polokalame. Nga lewa e tala noa mai i lau viu whatina. Wani la ngona ina ua tutulu te mai te ipepu. Sa e ni la ngona momo i lau loto, pe sa e ino, pe sa o lea. Tautino tonga maoni. My comment on the page of Palminin Fine that is, will speak for how I feel because o te whatawaina i le tupā tinama tamaitai. Ele le whaaloalo e ave lana Afioga tamaitai parimia. Ai mai se foi ia tina ia e foi le min style famasino o le min style tupi. Taimi mua o min style tupi se tamaitai le Afioga ia mulpola. Taimi mua ua saini ai se tupi o malo Samoa. Faapea foi na saini ai le komsina o le Central Bank. Ia e tele io mea ua whaaea ia ai le tupā o tina a. Ia ai, o la tau lava nei sa faapea na sa la tau tosoa mai e lalo le tele o le mamalu o le whaatawaina. A le la o le taimi ua whai le komisi su e ua amai le lipoti. E ave ese le 10%. Le la woto e vabe le ole o mai lunga tani tala ai i whaapea ina i alofangia toi le Fetalaiga. Ina ua tani mai tutulu te mai tai whaipule. O le taimi na le tutolo i whai le ita. Le ua e sau e te tani. O le manatu e ala atou whaavale a Samoa ua au waso ia tangata Samoa i mea sa tau whaia mai le amatanga. Langa ua e tā ua le crocodile's tears. Le tau te lo umau le manu pe i whapenara na winga. A whaasanga mai lo le manu i ate o le a attack oe. Ia na malingi le olo i mata. Ioe, e le whapenara le lamai. Le solo te e foi le na fausia Tuilaepa e sava vali ai pe se lotu tamaiti le mafutanga tina. Ofu papae e whai o le munga la. Ioe, ai wha sava vali mai ai where mena amata mai ai. Amatangi ala lua i le fo tau anga i tai munu. Tia pau. I le vevela o le la, ofu papae. Toea o le pese foi le tamai ti vave mai. Lotu tamai tiro le mea. Mon. Behind all this. Oka sea, la sofina.
Ape o tūlanga na uo wa ai loa i le fono ana nei wa tutulu mai te mai tai i whaipule. Faapea, now you're only speaking ona wa e loa wa le mautonu le 10% na e ofi mai e tonu. Mari. That's honestly honest opinion now te watu Tuilaepa. I even commented on the lunga. Is it because wale mautonu wa rocky le whaamai o le mea wa e tula i nei? Wa ne te wale mwhane te sao mai o le na e laki whaalua nei ona o le 10% pei o le 10 whaopopo o le na tula i mai. Ai a whai o tūlanga lea wa e tani tala ai. Ana o oe se tangata moni le alofa ma le wha maoni e tau te whaata wa ina le tūpā o tinam tamaitai. Tau te le a vea le Afioga i ato mata nora i le wha masinonga. Ai oka e o le lumo salva la siri mea. A oe, pito i tele pā lota a le Afioga i ato mata i lo o la tau nei tūlai mai. Au le mea fui le Tupa'i o le tie no foa a te lua tu fatonunga a lu ese man no foa o le lu balas Ia e tanga i koe iai. Sa whatau tō whatasi umala tau nei. Le Afioga ia ali i malimau ia ma le whaipule mai le tupā. Le tupā i lano yo ana Faapea le Afioga ia tō mata. Sa tu whatasi whatau tō whatasi. A mai lato comment o se fiafianga and all this. Ai uma ele file masina ono vai aso. Ai to tu le lo le patu o le Afioga ia tō mata. Ua mulia i whamasinoa. Ia le lau tō mai ne whetangisi mai. E tō langona ai la le tinga a ole pepelo tangi le a mai. Tangi pepelo mai ina ia wa mauti noa. Wa iai le a whaina una ia E ana Faapea so longa le loke inga. E le komisi so e le tūlanga le supaseni. E le ia se tangi e whai e le se se falling o se guilty conscious that's all o le mea tonu na iai. ia Ai lo le upu vela le palangi. Now she's got the taste of her own medicine. malo e pe ke ta fa moi e Tupa'i Le ai, that's the fact. O langa o meo mo evidence fa mau. E le o Faapea ni mea. Sa pelo tulanga lea. Ua tangi tala name Faapea mai o maia. Tātou tutu whātasi i le 10% o au na uofi mai te tono palmene i le 10% o lainga wale a ngā wale a mana ia mātou tina mata mai tai o le pae male a ulie o tele le whaopunga. When you look back in the events o mena tutupu, a whai e moni langona i o whaaleo. Lamena le whaaleo i langona ia whaatino. A woe a moli tū le Afioga i ata o mata le whamasinonga. Peo si mea mania le tau ai ta Polokalame. A foi e se ale vi o tamalo e se wa a foi tu nese tale le tangi e foi pule. E na le ino tangata ia te u fa tau mata tau le fafini. A pila mania le sa mai sa o ilisitina. Ia on square paket ia tatum taupu. Ana tula i mai tulanga le a o le iai uma langa to tulu ia. O ia o le Tupa'i lalo Faapea le Afioga i ata o mata. Wa sala tangi ai loa la sala tangi ai la ia Faapea wa lea mana ia malea. E whawhena tangi a le na anu to e whaile tūlanga le Manuia le ilesi o na uso a whaipule te maitai. I sa fo ia. Langa pe o langa o ia na whaia tangi ia. Yo, a me tōnu ana le na whaila comment. Cut it out. That's crocodile tears. Sorry. Le ngalo ia chau. Ana Faapea la o e Tupa'i o to mata o nora. Lea ua atoa le fono tanga o e fono. Pe lua ea toru aso o fono. Wa alongona e o tia oe
le nofo ri tumalo atu e vesi. Tele langona, o le langona o tia, o le langona o tia, ia o le masiasi, le tūlanga ua umana tapena, uma ia tūlanga i maise tōninga ale vaenga whauwhai, ia tele me tapena, ale oto e whai. Taimi lale nei la watanga i mai le fionga tō mata, e le tau mata o lai whanongongo, ha whongfonga le fionga tō mata le fontanga. To tolo e foi loa la le manatu la le tina ia tō mata. Oi a e to e tangi fo i la, a whai e moni au upu e tangi ai nei. Ia. La mena le whaatino ai la upu na, lewa e alu moli tū ia tō mata e whaamisinonga. Lewa pa ua tō mata. It's just because ua Afetai la tō, ne la wa tala ai. Ai ana Faapea le ai se a whaina. E le mai maulona taimi tangi ai ma. O tau popole atua i le tangi e stamaitai. E whai o le tangi. Hape ua o lo tamanatu nei te ua oso sona ngase. Io e ai Faafetai o lea na to e umala na le tupo se whalavelave. E whai la o le tangi tala o ia. Ai o mantua le iei tonu ele o moni lana tangi tala i ona manatu whaalia. Ia. E me tonu la le tongi le moa e maule afa. Wa le na o moli tū le fionga i ato mata. Ai tūla i mai le sui whai pule tamaita i mai le Tupa'i lana. Ia ua mo moli mai wha upunga le wha atua o ia mwhapea mai. O le AO ia sui o le palemene e Tasmania wha alawi loa atu i laulangi le lea mana ia. Ua twist. Ua wha se ina fua le amai o le tala. O le manino. E leo iai se mea whaapea ua wha alea o ngā ina. Ma le amana ia le malo, le whainga malo. Le sui whai pule tamaitai. Ona o loo manino e leo manino tu la fono sful paseni mwhainei. Le folana o e tu langa le ua toe ilo. Le lawa ama iai la le fesili. Pe toi wha wau le sful paseni pe le ai. Pe fona saunoni si ia. O le a ave ese wa le au ngā. O le ese au ngā le Tupa'i tamaitai and all this. Le na saunoa le fionga ia olo. O le Tupa'i tamaitai. O le lua lato a wanoa i e maua. O le palota tele ala Taunu'u. A uma le palota tele ai le a toa maini sui tamaitai. E oko meki a la round off le tamaitai. O le tau la lata na palota i tangata le. Tusala o le lua chances a le Tupa'i tamaitai. O le mele ta whalongo le. Lo manino na mai o le tulafono. A le ua tani tala Faapea. A mea ua le angal whainga malo ua taha motu ese le sifuru pasene po le aia po o le whaata waina o tinama tamaitai. Malo Faafetai o lono winga Tupa'i o lo sila whaatina. Nea lava ai sifuru pasene lea. Mo te tauna vesi. Ia ua ia ese sifuru pasene. Ona sa le tatau ana i ele sifuru pasene from the beginning. Ono iai fo isi sui e fai pula le HRBP i le taimi na amataina tau whaofi mara sifuru pasene lea. Sa lato te ena lava sifuru pasene lea. Ona olo o te tala le fai tuto o le ai atu tusa o le Tupa'i tama, ma le Tupa'i tamaitai. E tau waa ai le palota tele Samoa. Ia, wa wha atope lau fo na tu tonu na sifuru pasene. Nea wa lia e sifuru pasene na a mata mai le atoa. Nea na ofi mai ai si sui. Na Faapea na lava. Ia, wasoso o mai loa. Le la wa umane. Ia, mantua fo ia. Tato ilo uma lava o kono fiti le mea le sa fai. Ina ua le ausia le mea na mana o le mauan fai numera le HRPP. O so fa lava ai la ia o le fai no se furu pasene ngei. O toi fa apo. Te le lope na e whaafonga le tali a le suifai pule lea o toi alau e alu tonu. Lea na tūlai ina ua tala noa ia le se furu pasene.
ai na tali faitau i le sua sa lenga. Lea na faapea lana tala, e leai e 5% le taimi o fase fulu ma le iva members. Ua se la le 5 tasi. Na e mafuai ona sui fua numera, ma le au le alava e vavai atu mata o le lalolangi ma le atunu. Faiva 5 tasi, e 5 lava lon tali. Io, Io, e le faapea asu i le faiva, le calculations. Au le alava fina mai ia le tu lea. E tau mawhai au mai pea se point i le tāua o le 5 tasi ia e ila siti nā ua tangi. Hae o pe o leo te fifi o fisili ate oi. Ona o ai o tina e ala na whai 10%. Ona o lo tau tupā. A o lea lau a mai lau tari. O te le tue mana o 10%. Whalau te le. o me moni lava. O le 10% nei mo baba o ile tunu. Mani. Ua o i fo ila. Ua ia ile tantanunga whangali. E ala langa mai le 10% when it suits them. Yeah. When it suits them. Peila sa o la vatali pe tu langa la lele. Tamai tai fai pule mai ala tawa sifu. Leva wa lua tau sanga o paya ina. E le ai ma se tala la sa ai ma fia ina ua ofi mai. E nga sa wa 10%. Ai ile taimi la le amaia se komisio e su 10%. Yeah. Ua tato va ai uma. Ile le amana ia le tau o loa le Afioga tamai tai pale mia. O fela o ye nei. Le na o nas. Tu la i mai al komisi su e mai lunga 10% ni. A mata no la ala langa ma feta nisi ma mai don wa. Ya tu lang sawa ia. Ta tia ese 10% lo ia ile va no tina. Lo ia ile va no tina. E tau va fa atasi ai ma le tu pa tama. Ta su tanga iai. Ile maua lunga foi o le tūlanga o le pālota le Afioga al Minsta. Tinam tamai tai le Afioga ia mupola. Matua i te le vā ma langa sui foi sa tamoi. Whapena fo le tinae ia matamua vasati. Te le. E iai lava lona le chance o tamaita i tau wā ai ma le tūpā tama. O ana ngaluenga me fai me fatino to tono lona i tūmalo. That was speaks louder than words. Ia ai mai se lava la ia matamua. Leanga sa tau vā ma le tangata i longa. O le minista o tupu. Au lea lava na matua whātu i laloina. Ioi. I sau sila whatina, o lea se malo si anga o matamua na mawhai ei o nei whātu i laloina le minista whamoimoina o tupe. Mana tua fo e Tuilaepa o sui uma sa listala e tā moeli. Le whainga pālota mo tato whainga le whainga malo le fast. O i la tau e wha mua le atua i mea uma. Sa ana pupongi ma whai talo sanga e vai aso uma. Wha mua le atua wai o le alo malosi. A whai e le o le fina ngalo le o le atua o lau wala awina lea. E te fiu e te tau mawhai. Ma le taitono foi. Ua sila foi le tu malo ia o le Afioga tamai tai minsta. I le tele foi lona ia sao ma ona tau mawhainga. O te tau na i se swinga. O al mea tonu ane le tu lai mai nei. Tele o i tu malo o titilo i fo. Newa na tutu mai sui nei o le HRPP. E le o iai ni swinga le lei mo la tau i tu malo. Le o iai ni me tua iai le tu malo. Ni ngaluenga le lei sa la tau whaia. O lona winga Tupa'i i lau viu whatina. E te taua na tutusa le fina wina o le tofi whaipule e le tina ma le tama maitu malo te tasi. A Faapea lava la sau ale whai ungo le pālota. Toa luas futina e pale mai. Alofipo. So be it. That's how it is. Yeah. So be it. Manuia. Equal partnership. Ia vai lai le tāua telo nei mea tātou te
Ia e whonga ia i sa lato langa mai ia Taunu'u le tu Afrika ma le tu ASEA. Ia intina. Man tu Taunu'u na e whaamua tamā mulmuli ia le Tupa'i tina. E lea mana ia le Tupa'i tina. Tupa'i. E te sila fia ta sila me e te ia Taunu'u o le United Nations ia i sala elu le nu'u o le atua. Nanga ta sila me e la tu te le whatawaina me ni tina. Io. Ia sanoia. Ia, o tulanga na a mesela nu'u ia o Afrika mene. O la tona la tau te le whatawaina le Tupa'i tina. Ia, a tanga ia, i pēr fo i sita whatatanoanga o tōnai. Pēno whātua, la fionga tai palemia, malona tua Sa mai alota la ititita te wawa ai, i la fionga ia fia me. E muli tai i lona tua le fionga ia fitau i malmau Ai mai se fo i le fionga le toa, i sunga toa salamasina. Wa i la tau ni sa tai mua, i le fo i le fonotanga tina lalangi. Moni. O la tau ni sa tai mua. So now la ua pale mai le fionga tai pale mia, le tofinga pale mia. Ai no Faapea le mui fua ia, ua tala fea ngai, ua fetaui. O ia le sa tai telefontanga tai lalangi. Lea ua, it's about time watu la i mai le sui pale mia a Samoa o se tai mua. Te le ia, ai ua fotau sanga ni, whaataua ina lava le United Nations, le tupao tai. E le asau sila i le upu lea whaataua tina. O line up le whaataua tina ma me o lo tūla i mai i a Samoa. Ai mese lava i le mena bevesi e nei whainga palota na umata. O ngā tusa mei. Ele o ngatusa Tuilaepa. Tusa o le taimile nei, o lo o iai o le fionga tai palemia. Saona tatala ina le funtanga le sa nei le United Nations. E whaolu tala Faapea, government pledges to protect rights. O le whaatawa ina la lea, e Faapea ina ia whaamalosia, deliver the keynotes, the speech of the United Nations Day, Ilia So, Analyst, to strengthen the rule of law and policies. Ia o loo amai e fo ila le whaatawa ina o le tupao tamaitai. Taimini nei, o le matua i te leo whawhitau leo lo tula i mai Samoa, le mea le nei o le sawa ina o tina matamaitai. O lo ngā lulue malo si ai la le tātou whai ngā malo, ma nisi fo whai ngā pāanga o agencies, ina ia whaiti tia le sawa ina o tina matamaitai. Wai le sao ngā tātou te alanga i whatawa ina, ai e whatawa e luma e sawa ina i tua, ne ai e leo pulanga na. O le pe ua tutupo mei ia, Tupa'i. Pe o leo toi tauru tatou ma fau le whao ngā se ina. E le fu isa te tai i le malo talu ai. Ma le whao ngā ina, le lava e tau atura utala le solo le nalu. E ese le, te le lofa matala. A o le whao ngā ina o tina i le solo le na ore mungala. Te le lofa le asa utala your views as a mother. To be quite honest, I'm a vocal person. I speak out. O te play ninga uma i lātou sa sava vali ai. Tina. They have the right to speak up and stand up for their own rights. Sa whaanga ina le fionga Tuilaepa, he was using these mothers to go against
I le fionga tamaitai palimia ma le whainga malo. They were using, obviously, they were blinded. O tele Faapea atu a me o tau umakalea. No, that's how it is. Because a tanga I le tu, ana o se tinari te mila o savali. O te mo Faapea ai. O la me la wale fo te savali. O te toe go against. Ai te tauna o fia o au tina. Whaaya le fionga tamaitai palimia o Tuilaepa. Se palimia tamaitai mua o Samoa. A o le Pasifika o ina e ave i le wha mua ma le whaia e Tupa'i tina. Ia e pangalea, ia e whainta foi. O to tele la tole na watu sa vali solo lea. O tele o tina ma tamaitai tangata wha ululunga ma tanga denga. Ia amatua. Pe ua lewa tausanga o fia tausanga o pale mele whainga malo. Ia ua peila, these people had to answer anga i le fionga Tuilaepa at the time. Instead of one of them speak up and be strong enough te ma challenge. Tupa'i e tāua si vaisua lea. Mo le whaafonga lea tunu. E whaura si mene le whanongonongo o Samoa. O lea, o le whaonga e Tuilaepa, o le tūpā o tamaitai, to go against another tamaitai. That was the saddest point. That was the saddest point. I was angry myself. Tini mawhawhawina le mea lea, ai Faafetai la. Lea la, e te tauna toi tūlai me isi si mawhawhonga fau, i te tawhatanuanga lea. Ona o le whaonga ina, o tina. O le matua... Well, I call it, that's a very low standard. But like I said, ana Faapea o aule o te whaingalenga i Samoa I le taimi lea. Ai sau se a minga o se savali Faapea I o ai. O te whisirimia mua. Le ale winga o le nei savali. Le ale mafua anga o le nei savali. Ia tasi ale tali. O au o le tamaitai Samoa. O te fia lo tūlanga o tina tamaitai Samoa. O te le mawhaino o te whaatau tei. O le tūlanga mawalunga wa mapu e pu e le fionga tamaitai palimia. A me se fo inisio o tamaitai matina ua pale mai tōwhinga minstama. Sole, le ai e manei ar tātou e whangu I mei o tuanai. E toe, e se mei wafo, langa ta taua na malama mea ia. Tupa'i. Ia, o le asau whaafonga le fono na leila. I le au te e le se 4%. Malato with reasons. E whetau I lau whalong. This is me personally. Ia ona o la tali fo I o te e le se 4%. Ai titiro la iai ina wa mai le result o le voting le sang whailunga online. 75% le te ana le lua 10% e ioi. La taota. Iai, o le tele o le afianga. Le afianga o 10% nei le sa toso whapautolo e whainga malo. Ma iai afianga. Ua fiai ia loia a fiai sa fai le palota komisina o palota no le tele le fianga sa fitoso ai solo. Where else? Malu le tele le tupe tele le taimi Where else ana fa maoni masa o le fainga le formula le nei na fai. E le ai nei me o tele le tupe la tau le expenses e anu. Ai whawhiwhere tūlanga fwoi lea pina tali mai ia le whaipule o sanganga lua. Oi fwoi suafa. Oi fwoi le sanganga. Le ai, lua, tavita, muripola. Oi fwoi le ai le olo au. Maulolo. E maulolo I le me fwoi le calculation lea. Le pi te te whai mai le ai le ese a onga ese tono a onga ese le. O le fi nau mai I. O le alava la te loa le leia. E le se le mea le whetua I le a fia o tamaiti a o. I le whainga o pai vaenga o whainu mera nei.
Au le lava tam fai au mai so la tau lanu. Ina ia. Ke le lopo la ringa famtala. La so fina. Sa ola sa nonga Tuilaepa. O tulanga le lo tititila ya maulolo ona o tangata saile investe. Ya onga. Le lai ina ia mai o io ma sa ole whainga wha upunga. A wani i wha se ina wha ya onga matamai ya onga. La sa o iel tulanga na. But, mai ua pe ana Faapea, sa iai na ia i le taimi lea, ma faisona leo i le ia Tuilaepa, e leo sa o calculation lea, pending la i le tulanga le wana amai e tono palmeni, a le wa mai sa o e ier tulanga o le mathematical i te tono le curriculum o a onga. Sa te tau foi la, na race, ma voice ia lato opinions ia, i le lato taita i le taimi, ma lolo ia ta atia 10% le o sa o le tūna Faapea. Ia. Pe o nei vaenga tā ua ia o tā ia se 10%. E se vaenga o 10% te fia saunoi. E pa ol mea na o so lo ato Faapea. Ana talata atua whai atu sa te tala ia te oe. Ina watula i foi lunga ia le sui o mai maunga mua. Mai maunga mua lua. Vaenga lima, le vaenga Le vaenga lima le he knows very well what it means. Wa o le formula na whai e lato, ma vai mai o le vaenga lean. Ia e titilo iai. E whai la le to e ngā formula lea 5.5. I mo meo material things. Yeah. But we are dealing with human beings, tangata. Ele ma whai na vai. Ia, la saula e mai lea tala Faapea o le vaenga lima o le vaenga e matua le whai o ni tala le aina. Sila fia fo Tupa'i. Pei sa ia le mindset fo le i le chapi. O la tō tangata whaiwhailonga. O la wia. O le la tō wa ai le pei tam whai e. Ma le leiloa. O le upo le tunu. E ngau le sila i le whai. Mo me sau no. Sila i le whai. Le ala ba tam whai e mai o la tō ma whauwhaunga e Faapea popoto atu la tō i la tō ia. Le ala ba la uta tō mata i tū. E fai me se, e fai me pelo, e fai me tau whaavalea. Rasu whina. Ia o le, e lea ia masi whaupunga whai ngō fie ta wai Tuilaepa. Well, that's the bottom line. O le manino le calculation. A le ale mea ua le sa vavali ai la, i le mea te tau na wha ngā te tau i le calculation ne. A ua whai ai la isi tūlanga wha le tonu. Ona o le a, o le mana na o lava ia, sao mai o lato sui e te tonu. Ia, le lei Tupa'i. Manatu e a papere, isi mea i e te tonu o se 10% lea. Nasi stam tau po ina. O le si mea tu male wa a mai le fautuanga le sunga fai fe au maloloina Reverend Aisoli Yuli I mai se la le National Councils of Churches lotu tu fatasi na ia tu fatasi fai ni tau sanga mo le nu o le tua ia Israelu. Ia e pauna ia tau sanga tuai le to telo tato au paanga lo whaafonga mai ia tato mantua ia o tato uso i Israelu i le taimi o tau sanga tu sai ma le tūlanga le iai ona o le lawewa ai matamata atu i le lungo TV ma e le ofa ai titia. E le ofa ai titia le tūlanga o le taua le tūla i mai Israelu mi Palestina. Ia, o le aso fina ngalo whaare. Tātou te talo la na Israelu, e whaafea tangata Palestina, maisi vaenga o lo bat. Naso fina. O le tatununga le amai, if we pray for one, what about the other? Io e. Tātou te talo sanga umamo I lātou. Ia unu fia fo I Palestina ia le mana o le angangpa ia. Ma a matana to ia mai I lalo. Ia o le mela le tula I mai no mata ai le news le Al Jazeera. Sa whaatano ina mai ai polo fesa ta I tolu mai I te wha ilangi a. Le Faapea mai.
Uma e o atu ia November o wha oli tō lava ia le taua le nei. E fōlinga mai la ia se a fianga o la langi atoa. Yeah. Ona ia lea ua iai ai ko pito behind ia Palestina o Lebanona o le ua iai ia le ua iai Masaina, Iran, Iraq. Ua toʻatele i latou ia manatua ua pei ana o Isalaelu ma Amelika ia te loʻiloa le tulaga iā Petania and all this. Ia tatou te lē mai loa lenā tulaga iai a. Yeah. Ia o le taimi a ia a le faafogaaga Samoa. O le tautai poto ia le taimi lenei ua tatauna amata na tapenapena. Tatou te lē mai loa le tulaga o nei tuaiga ua iai lona afiaga tele. Pei o le tautunuga foʻi la lea le matou matagaluega. Umi le foʻi le taua lenei. Iai lona afiaga I tulaga o loa faatauaʻiga. Te aveaʻi te lē lona afiaga. Ia ona o faapea I fole I o aʻu ia. Faafetai le afioga le laʻauli le malietoa. Le aʻe o le Tofa. Ina ua tulaʻi mai le faigā mālō lenei. Ia o le aʻoaʻoga sa maua mai le taimi o le koviti a. Lea sa ona whaingatana maua mea ai Samoa ona whaamoemoe tele mai ia si o tātou atunuu I nea aia watu I whafo. Lea la ina ua pale mai le tātou whainga malo. E le toi fia savalia la tōle le tūlanga lea. Lea la tangi I o tua whali. Te tōle ele ma ia mana ia polo ia ua tūlai mai. Le ua tele ina atina e ai a inga mai tūmalio. Vaaaoao o ia le afiaga o le feaveʻina o loa I lalani. Ia ae o lē e le se popole o Samoa ua te lē le atinaʻi a Samoa I lona tamaoāiga laua iai. Tupa'i ua uma ona whaailoa e rimoni I le latou fo'i li'o. O ia e li'o lavea I lea fo'i I le vaega pulele o le palemene. Salaga o le palemene ia o le lea fo'i le ta'u e gata ia Contempt of court. contempt of court e pauna le contempt o le tulafono o afia ia. A o le contempt of parliament e le o a le tatou vava'i uma se e mo se faatalaga I le mea. Manatua foʻi Tuilaepa. E lē fea ia aʻi le faamasinoga ma le palemeni. Ia taumanino e loʻo tāua na tagata e loʻo tāua ni faipule. Ia. A ua lava le tātou le malamalama o le tau te faitau I tulafono a. Ia o le tātou te manino e le ia mai le faamasinoga I faaiʻuga le palemeni. E le ia le palemeni I faaiʻuga le faamasinoga. Ina ua faamaonia laga contempt of court ia laʻu Tuilaepa. Taatia mai loa e fai le faaiʻuga a le palemeni. Le sa fai le iloiloga a le palemeni. Tuʻu le mataupu I le komiti sa suʻesuʻeina. A mai le iʻuga le komiti suʻesuʻe e contempt of court of parliament. Le fai ele faaiʻuga e foi faamalōlōina mo se vaitaimi. E na tuitagi I le faamasinoga. Le lana mai loa o tauna tuʻutaimi mai. Ia le laua amatu ai loa le lua tausaga le iai nei. Manuia. Le ala manino e afia uma I le lua lea. Parliament. Contempt of parliament ia ma le court. Ko sa contempt of court a ia o le matawhainoi man po le anganga a le faamasinoga. O lātou e lau liliuina tulafono. Uma loa ina. A mai loa e whai le whaiunga le fonga fetalai ma le palemeni. Lea lana whai ele lafo tu umai loa il komisi suesue. A mai le li pote komisi suesue. La tote wa contempt of parliament. Wa ioi iai le murianga. Ia. O Ele mata upule e whailoa mai e whaamasinoga. O le mata upule fito ia I male a fionga al fonga fetalai. Manuia matanoaga na po mai e fikas ia po numera. O le vaalele foi leo fai mai le fua pepese fai mai. Io e te lele ngau o le vaalele ona o le decision making to fa fo I le vaalele. Io
ua laʻitiiti atu la le sala ma le aitalafu ua leva na iai i le aitalafu ina ua toe faafoʻi le vaalele o lea la fe mai lao e ave le latou tagi i le malo i le faamasinoga ona o le faaiʻuga a le faigā malo na mafua ai ona te lē le sala lea na maia so le se matuaʻi o tale ofo ai e tuaʻiga manatu Afefea na tele a tau tanga i ai. I le taimi na ofi atu whainga malo. To a tele le o whainga luenga na Vaaaoao. Ia. Ele iei ni tupe, le iei ni totongi. Na wha malo lo mga luenga. Le ai ma se tupe na totongia. Wa e mai fea le tupe whai ai. Matua i le ai ma se seni. Ia o nai tangata nei, wata iono masina ono nofo mga luenga. Wato sa ili sia lato ngā luenga. Ai le mau ma se tali pe maua ni totongi o whatever. Ono o tūlanga ua le ai se tupe e nofo le airline i lungo lesi ai tālafu, lungo lesi ai tālafu. Ia ai, whaftai e whinga malo le nei. O le Afioga fo i CEO, le interim CEO le na tofia. Le Afioga iafa wo o tie, whatutien. Ua whaititia le ai tālafu. Ai Faafetai ua uma na whai totongi o nai au whainga wenga ia na Vaaaoao. Ua uma na toe maua tupe, maua totongi a e, ua uma na Vaaaoao. Ona o lea, o le tama, wa mea nei, e nen whaina whaatino. Pea na Faapea le, a mai le vaalele. Ia e mai le vaalele e rani lungo le singau, ai tālafu lungo i singau. Nei lo pe Faafea le malo, rongo inga o taimi nei. E le i tai na malo e lua tutongingo ai tālafu le whainga malo, le wai ai nei. ia e mau e taimi langa e te le lofa matala ma faufonga o tangata i uto i tala no i le mea lea e mau O e tulanga ia Tuilaepa, o tala manino a lea, o le mele utula i mai nele tate titi lo te ka ita. O lo o manino mea uma. A ua alu hai mele nei. Ua le ai nisi maenga. Apa iai ia le. Ia Tuilaepa malanga i tu. Ua creative o le mea, creative o le mea. Ia ua le whaia i Samoa i tutono Samoa ua fo i la. Ua malama le atu. A le pe ua amai i fafo e whaasala lau atu ai mea ina ia. O le whaasese ina o tangata le mele tula i mai. o le miliona lea ma nei o matanoanga nei ma le whelau tusi o uman so alau pure sa vai whaasala o lima uma ia i lea ana no me lua uma le pā a le hape pese tangata ia le eise miliona le pese tangata ia a o mo ta ua Polokalame ina ia malama le atunu o leo o tele ina fua mai le poloketi lea ma le ala leo le liliu o tangata i Samoa lava ia to tele tangata o liliu o le moni Ia na tato whafonga o mā nei le saunoanga le Afioga le ngoa matua ia ali. ia Lona i tu malo. Tali le Manuia le poloketi o miliona. Mo o le taimi e la atu a e lesi miliona le la atu e luatu. Ia o le Manuia sa le maua. O le Manuia sa tanu. O le Manuia sa lilo. Ai Faafetai le whainga malo tu lai mai. A e Tofa. Ia ua liu lewa. Titilo e te leo le Manuia. Ua sa saa atu i tu malo. Ia ua whaafengo fia i a inga. Whaafengo fia i a inga e ma e ka lesia. Ona whai me te Taunu'u. Lau a lava le seleni, whaamama a venga, maua mea ai, maua mea tua i ai. O le tua le le pepese mai tangata ngi le poloketi. Ia o tangata, o ia o ia tau sa o tua, o a fia e tau te e popoto ai. E fōringa sa o e lola le, sa o losa noanga lau le mali tua. O la tau wa ia le o lau wha mai wa onge, wa matativa sa mo, o la tau wa ia auntatai le ini whatoanga, le ini mea ngā lue ai, le ai mai le maketi. Ia o la tau fo ila ia le whai mai, e le aini mea le lei o maua le poloketi. Ia o tau mai na, e le o tangata ngai lo la tau tu maloi, i lau te ilo ele manuia la wa maua e la tau fono whawai. Tupa'i o le vaenga o le renta tano mo ai le raid te foi le leo le nalu i mota
Tau iai sau source fo le leo Samoa e mawhai ona e loa ai tangata na o ilo sawhainga lea. O le whita wita mai, Faapea. O sa iai malwhaipune le iai inga le. Sa iai malwhaipune le iai tua inga le maliwa le atali ila ia. Ia, a le whaila Faapea sa tato matamata uma le interview a tamo Samuelu. Sa Faapea mai ei Samuelu. O le tamari ile o ngal whata avale le nga raid, o sana wo mamai. A o ia ua tei. Man tua whai mai wa tua ua ai Samuelu Faapea o ia na lipotia. A e Faapea le tala le. A le a foi, a tama. O ia Samuelu, ua whaangau le mali atu lana wo le ia te ia. Faapea a mea o ia wana ta ua. I le pō lava lea na alu ele o sofa inga. Faapea na mai ai le text ma le telefoni ala na wō lea. Ma faapea mai. E na mai sa oe Samuelu i lunga. Faapea mai. Wa e open. Wa e toi eli lava oilo tunga mau and something along that line. A ole mai aso lente e nina mau mai ele faafetala wa I mai e fo le vea. Faapea. O le text le na lafo mai. E lafo mai le telefoni ale tamari I le onga le e whatawale. E le o ia na whaia ese tangata whaanga inga langa telefoni na lafo ina le. Wa le lafo amanino ai. E le ilo e samsi o so whainga o I motaa. O le whainga le na oso I Tupa'i. Le maua mai ele link I motaa. Ia a le wa ale se le tala matua I Faapea a me o sam ia lo ta oni afu ni FBI. When you add the dots, na e ti lo la ima te tawana tu ai. O le me e sa o ilo sa noanga le faiso. Na me so le ma fo tangata I tua inga ma me ne tu lai mai. Le o te turi matanga au si mea sia. O le angi nei le whaipule I leo so. O le ta vale ina te atu se na o atu whatasi ma leo. O le Faapea na malanga whatasi atu malu. Ai. E te le ala te tau na te tai ai le taranoanga I le menea. Awa e le mwhaina se. O nai fwoi iai la tōna sila matatoa mai. A whaila nā luatu ta vale a leo. O le ala sa wamtara o le tue ngamia. E tasi ala wa tala ma wale tala. O le mea wo e whaafolinga a me innocent. Ba ai mai leo mat. That's not how you do it. O le fesili la le tula I mai. O ia se minister leo. O ia se CEO leo. E malanga I fua ia le radar leo. That's the question that you were asked. O whaualo supposed to. Exactly. O le komisina leo, o le matanga venga leo, o la tau o fuina tau ninga leo. O la tau e o le raid lea. Le se fe awe anwa I fua ia te tono le raid lea. There is conflict of interest. The confidentiality or information o tangata ngai inform and all this. So, something new to my ears. Yeah, e mele upu. Only in Samunda. Ia. Ia, o te manatu Tupa'i I sisim ta upu ta ua ta tiri se ma. Ia, o le simta upu ta wana o mawaina ya au. O le CEO fo le mtanga luenga o tupe mau al whainga malo. Le mtanga luenga sui palemia. Mantua fo ile sa tele aile. Mumunga whalo fo I ina wa ele tūlanga le sa tūla I mai le RSA. Nena vevesi na loka ai and all this. A lea la ua tali mai lea fo le CEO fo le wa ye nei. O le tamai tai wanga lea ta alon swafa. Wa ye le mea ta o le e Faapea e ono se lau mo na tupu ia pisinisi. O le ua tamu whaile whainga malo e o I lalo o le taiala le o le tins.
Kusa o le teams e tau o le Ministry Tax Monitoring System. To sala o I e o mat o pisinisi umai la a o pisinisi e lalo I fumale lua se la wafi o lato tupe maua. Ele iai lato a o pisinisi te tele la ia. Tu langa whaale le ta I 4 miliona lato tupe maua. O le mela le lawa whai e nei. A Faapea o lau pisinisi a mai se reminder ia te oi. You have three process. Well, number 1, a issue my warning letter. Number 2, it's a secondary non-compliance reminder. Thirdly, well, closing orders for continuous non-compliance. A pela le mele na tula I mele au. Faapea mai oi. Ele lava le taimina mai e whaailoa mai la tau. I know this. A lewa manino. Le mafua anga le na lenga shift. Le fo le laisene ino bisinisi. Ona o le temo le tupe al whainga malo. O lo o ngau I tutono bisinisi ne le tuto mia la fonga. A o le whainga fau la le watula e mai. Ina ia ma whainga monitor ele malo. Bisinisi ele o taona whaalistala ina. Ia ma Faapea na lato tapunia. Which is se whainga maaraia, se whainga le lei. Ia tu waila le mele nei o le tele le corrupt. Ia tele se whale o loa se saina. Ia o whea o iai. O le whale o loa le stala mai le ngō tangat Samoa. E te maurua tutonu. Ua wha Samoa ma le saina ia te oe. Ona o le a. O le alu le laisene nei. I lalo le tangata Samoa. Which is e la ititi la fonga tutonu. A le rane saina. Tata tauna tutongi lato la fonga te le. Ia o le tulanga na ia o te fia ai. Wa yele swinga le painga malo. O lona winga o le owner o le saina. A o le runner o le Samoa. Samoa. Instead of the owner to pay the rightful tax, Yes, they are not paying it because ole anu ilunga le local owner. Samoa. Ia a o nei foi Samoa. Ia o tama la Vale. Sa lato. O lato lava sa lato. Lango ina le whainga malo. Ia, ua le Tupa'i manatu o le a tā mei e se loa ma le ma isi fia. Te wanga o isi isi sta ua mo le silfia. Ia. Ia. Mantualta likita mga Tuilaepa sa o whailoa toilanga le sa amelipo te mata ofisa. Olo o iai ni warnings mo ni matangi mai losi ma wha. Ia lewa tula I mai lewa whaina ia Vanuatu. O le koila mantua o manatala noa. Ai lua vai aso after le tata noanga na. Ai saule la pata inga al malo Samoa. Le ofisa va ai tau. Ia a lela wala bea Vanuatu. Ia o te Faafetai le no fai tau atu li poti o lo wa iai tu malo Samoa. Wa fai lato training for disaster. E swani prepare ai mo meu Salumalo fa kusei Faapea. Lana lena o maua no Samoa le taimi o le tsunami lua afi maleiva. Ia o le pangatia au te le iangi Samoa o te whaalonga tu pea la wafai mai le drill o na ele sailini ta tālongo a ekalesia na ola I whai le drill I me mawalunga o iai. Nova ai tino la ia se tema lua afe maleiva. Ina ua tupu le tsunami Samoa. Le mo te I sa le ufi mele le maketi funga le. Ma le sailini mau maia le ofiso fuimu Faapea leo. Ua tutuli mai tangata mai taulanga e o anga I Utah. Ia le lana o punga I tutono la piki apo o walu. Oka le panic o tangata Samoa at the time. Le panic. E fia o nunga le maunga. Ia manatua le maunga wai alo ia le tangi. Le tangi vai tele na apa te le whainga. Ai Faafetai lo te vai atua ia tu malo lo whaia lato drill nga training a wala ni taimi o Salumalo fa kusei. Ia wa le predict e iai le wha la ve ai le ia Samoa ia November. E to iai le wha mo
mo apirila. Ia Yep. talosia ia poli masao ia sio tatou Taunu'u nei mala whanatura. Ia, tātou tarusia ia. Langa o le, e lua veason tātala noa i le mele, ia nala ua whaelo mai ua la vea vanuatu. Olono. Ia ua le whapio November tausanga nei, mo Ia, se ia mati o tausapou. Ia noa te puari maki ia po. o apirila le amai le tala. Ia, okay. Ia, tupa'i ona o le tātaimi manatu ia o le ata mei mai loa i le tā ASEA. Ia e, soifua maloloina. Ia, a me se update o iai le ASEA ia to New Zealand. O na tamwhai foi leo mātou Tupa'i. Ia e fia whaamanatu atu lava le mamalo le Taunu'u. O lātou lo tau mawhaina le ASEA, o lo tau mate pe join pe inu, ia o le tūlanga iai, o le ASEA redox signaling, o le upunga mo whawhaingofi, o le fetala noa i o musele. O le inuina o le ASEA redox signaling, e toe maua ai le te soota inga, e whaaleleia, whaolaola, ma whaafowina ai musele wa whaina i le tele o le siama, whaamai. E fisosoani e te peina i fo i leo sofa i o le tino, te tono o tato totonga, i le ulufia mo meo le parasites, o le anufe, Ia. Lea lai whautua i nai, o le ASEA ia, e ao ngā mo oe malo soifua, ina ia toe whaolaola, ma whaaleleia, ma whaafowina musele wa pepe o lo tino. Ia, o tele nisi le mato fetala, tanoanga le mato team lesto nai, tanga i mai, o le eyedropper, e te alua o e whaataulau ta mai whangu lea mai le chemist, po le warehouse. Na saula ia, ningi le e te tonu lau ASEA lea, e tului ai o fofonga. Tului o fofonga te awhapea o oe e pua oa lau wa ai, o oe e tini ngā o mata pe tangi te lo taimi. Ia, malama tae au, tasi le drop i le simata whapea nā le simata, a mo i lātou olo i ele tūlanga e longo noa le leile whaalongo. Same thing, drop i lo talinga tasi tae au, ia na whaatani le se i ulu fia le ASEA te tono lo talinga. Ia na li liu leo le si tu whapea nā fol. Te le au ngā, a e whaata ua ina lau wola, ma e fia maua le soifua ma lolo ina, ma whaapea na wha umin maftanga oe, ma lau a inga ma whanau, ia o le tūlanga na te tango e whai. Ia o le tūlanga fo ila lea, mo iei nisi o wala mai, wha mole Tupa'i, o te maua le ngungu, o te maua le arthritis and rheumatism, o leo ngā tonu leo le tātou Renew 28. Ia. Renew 28 e wha ngā external, i whafolo tino, me ti ngā o le tuaua, o le tua o lima, wha pēnā vai, wha ngā le Renew 28. Ai e manatua, e le o ato atoa lau wha ngā ina o le Renew 28. A whapea o oe te ngalue malosi a misele tu pao o li. Umana e wha malu le fiafi. Mi fona o Renew 28. Da whapea wa vai 49. Ia, na e ta oto lei lunga o lo muenga. Wha ngā le Renew 28 e mili ai lo pute, wha solo ai lo manawa, mili atoa. O ina manatua whai mai ia whai nisima fomai. O le pute o tangata ona, o le iei uma connections o nerves o lo tino atoa. So this is why le tāua o lo whaongaina o le Renew 28. Ia. Mani, Tupa'i o le vanga na o ana leila. Kama pasoa i masitasi walua ni tausanga o katuia mau. Ia o le whafonga mai. I manatu maria o le au le ta ualo suafa. Ai o lana mori mauola le ia tia uana leila. O e whapea e le ngata o siona to lua. Ai na tupuia ia le meo le sila ilalo.
ua tau le mafaini savali ia ai pe ua iai le me fono le matamuli matamuli e ta'u tagata le sila i lalo lea ua le alu la le falema'i ae nofo lo fa'aogā le Renew 28 ua i lalo na ia le pitu ua apply ai mataulio le sila i lalo e tupu i totonu ia ua nofo a le li'i ma fa'aogā i loga pam atoa ma latalata i nofoaga o le e lua aso ae te u fa'alogo atu pei e diarrhea ua na alu lo le fata'ele ua sau ai le leaga i fafo o lona le fa'afoga mai atu le fa'afoga mai tatanoaga o lana moni mauola la io o ia na fa'atalitali le lopo le atulaga o le sila i lalo leai se fofo Samoa peitai o le Renew 28 lea io na manuia ai ma ese ai le sila i lalo mai so e taua mo ia e fa'atatalafoga mana foi nisi leai tatele o talanoa o te Faapea ina ia o mai leai o le taua o le simoni mauola o te fiafia fa'aogā ia tau leaga o le fo'i o te fa'aogāina le malosi ai lo tino io e fa'atumauina o pauna io i le terminate ia pe tasi na umori mau i le tavai ma le Ia ASEA moni lau saunaga Tuilaepa. Ona ona iai fo le tinā o laʻutini. O le tinā nei o te lē taʻua lona suafa. Pe ua atoa se ono masina taluna lē toe inu le ASEA. Ia manatua foi la o le faitalia lava o tagata e lē faamalosia. Ae ua teʻi le toe valaau mai. Ona ua ia le tulaga iā ia ma le o ia e maise foʻi tamā o le ʻāiga. Manatua foi sa e tapotalame le lena ua faailoa atu ai se tasi o tamā ono suga o le tausaga. O lena na foʻi na manaʻomia la le tulaga lea o le eyedropper fai mai tupa'i fa'amolomoli o la sausosoani. Ki lana TV 80% le volume to'a ona lagoga se mea ua amataga leaga laga fa'alogo. E o'o fo'i ona fofoga ua amata na blurry lana va'ai. Ae te'i ua atoa le famasina e toe valaau mai. Tupa'i Faafetai lava logolofa. O lea ua 30% le volume le wo fa'alogoina ai lau TV ua le toe leo tele. O le tulaga fo'i ona mata. Ua mata na toe lelei lana va'ai matamata ai TV. Lea la sa fa'afoga ai le tinā lea valaau mai ai loa. Mea la ua toe fai ai la toe fa'aauau lana ASEA. E ligi le vai tului ai mata o le tamā o le ʻāiga. Ae fa'aogā e ia le Renew 28 i le tulaga fo'i la lea te tāua le tamā lea. Yes, it helps le Renew 28 i le tupā tinā Faapea tamā ia tātou talanoa mamā, talanoa i tagata tātou o fitia o ma tātou le mana o le ali'i e tātou te talanoa sa'o ma Faapea o ia se tulaga Faapea nā. Au le matamuli fa'aogā e o'o foi ai le ASEA le fagu ASEA lea. E mawhaina e tango e lini singa mea i totonu o se tama'i pou. Ia na mifo lea i o sina fasisolo whaonga ina ia whapenana o ai oe. Nei tupa tina whapea tamā. Ona e ole mai leo le sila ilani. Awane i whatamana ai. E se tasi fo i o tamadi i Samoa mawalunga tūlanga sa iai. Ia o maliwa ia ona ole matamuli e whaailoa. O ia o maua le sila ilani. Ia. Tau tanga i mai Tuilaepa. Ele te telelewa, te tupu ia ki lima ma ona o le tātou vailea o le radiance. Ia. Ia le vaile nei, mō le laulu o tingi lima ma le pa o le tino. O te mili atu fo i ana le lai lau hairdresser booklet appointment. E Faapea mai. Cheddar,
Oka. Wa tele o taimi sa wai le o taimi nei te tau ena toi. Lala o mena e whai. Ele lola o le vaile nei le o le tein wai. I have noticed le vabena te tupu le launu. E Yeah. hapea ia tingi lima. Ia whapea fole pa o tino ua. A matana toi smooth out. Ia, Manuia le mo yele Ioane o le fesili mai Australia. Auane i le o fatolu, falua fa, ono lua yele toe whafonga mai. Mo Australia, malauane le o fatolu, falua fa, tolu ono lua. Fesili mo Roini Milford. New Zealand atoa, malauane i le lua tasi, lua tolu ono tasi, fesili mo Tupa'i. Naua i lunga o le screen, tato numera mo Amerika, ia walau mai i le 5 tolu fitu o ono lua. Fesili ia mo soli, ia mo nisi o... Ia, ta nga itasia i le tau Tupa'i. O tu maupea le tau ia New Zealand. Tu mau pea le tau o le pusa vai. Lua se lawi maono le pusa. E whau whangu la popo a whaapea i eitu tonu. A le taimi lale nei. E le taimi e okai so sau pusa po o lau subscription. O lo whaapea nana sa waile. Yeah. Sa wailau pack. Sa waile e ono au tamai sample tubes o lo o batu eitu tonu o le pack. Ia e whaftai o le mea alofa le kampani le ASEA i o tātou tangata ia i members ia mai se fwoi lātou o le to a lātou tau pai. Mo le new member le te amu ien mena Ne ai. Any order le wa iai nei. Yeah, Manuia. I think what they said, vele pepana iai. Pass that on to your customers, let them enjoy the product and make sure that they use it before it expires in November. Okay. Ia lo no winga se pa Yeah. Ia. E iei nisi vaenga o le ta ASEA e te fia pa i tupa. Ia e tūlanga ni iai. Mo o le whautuanga ia le abatusao a whai o e maua i ngase. Awale no fuai. Awale no fuai tama whai e matulau ASEA ina ia maua e oile soifua malolo ina. Ia whapea fo ina wha umi el mafutanga ma ainga ma whanau. Taimile nei, wa tele, o le suinga o le tau, o nei taua wa leanga aile o zona le laulang, tele i wha mai wa tūlai mai. Ia, moni. Ia, e eri te tonunga Tupa'i o no leo watu ta taimi. Ia o leo ta pa i malisi ui o le ta eisisi a mele i pa i ai a ta tele i whatu wha i le tunu. Ne ai o tūlanga nā, whamanino i lātou o e fia maua le sutuani. Ia na oto tanga i foi lunga le screen, telefoni, o le o lua tasi, lua iwa lua, tolu ono o tasi. Wala au mai, e fia maua le sosuani, pe maua se wha malalamanga o le vai, o a fo ini tūlanga o ni mai o ia te oe. Ia e manoa lava so staimi wala au mai, pa pia mwhaina au nā tuai. Ia o le nā, paftai, numera na New Zealand, ia o le o lua tasi, lua iwa lua, tolu ono o tasi, mo i tātou i Australia, malawane i le o wha, tolu wha, lua wha tolu, ono lua, e sili mo Roini Milford, mo i tātou ni Amerika, ia walau mai le 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Ia ki tātou nunga Tupa'i e le o whaane nefu le whaafonga le atunu mai e le amatanga o le tā Polokalame ia i issues na tā taranoina ia e maisi arta 10% o ti tonu ia o le fo iwa no foilo i le whaafonga le atunu ma lau sila o le tina male se 10% te le langoina le toi whaia pea o le 10%. Pa te tele tātou o tina o Samoa ia awani koe whaavaleina i tātou
e si tangata pe palemia, pe le palemia, po le alama le toi ngā tangata. O ni toi whawaleina tātou toi ngā mea lea, o le tātou sāwa vali ina ia, ai whai e whaalea ngai ni mea o manatu iai. Ia, patu ia nei avanoa, Tupa'i, ia e te saunoa whaamawai mai e le tātou atunu. Ia, ma e sisi vaenga o e fia pa'i ai, ia on tā whaamawai le matwhaloa. Ne lei Faafetai. Ia, mo le community e to e lau. Ia, ona o le oa o se to e lau, ai langa e whātāua te le matamtanga nuenga, ia ngangana o atunu o le Pasifika, Ia, o vai aso le nei whai u iai, wa o to e lau le whai u iai ia ngangana o le Pasifika le wa whaalau i loa i tono New Zealand. Happy Tokelauan week. Hopefully, I'll be able to have some Tokelauan food when I go in the office. Ia Faafetai Samoa. E lau whaafonga ana, mai se ia nisi fo i o sao sa tau mawhai iai le au nanga le si fonga tai a fōmalo nei vai. Ia, tātou toi wheloa i le vai aso a sau, te a maua le ola ma le malosi, ia Faapea soifua ia Manuia. Ia, le nā Samoa i la ma tautua mana unanga mo oe ia solua te tasi o le vai aso, solulu i New Zealand, Australia, Samoa, o le solua ia i mātou i Amerika, whaapetai mo le avanoa, mo le teimi whaavanoina Tupa'i, ia ma le tāpenanga o tā issues, ia e mwhai mo le nofo malamalama o le tātou atunu, ia mo le teimi nei, ia tō anga inu le ASEA, e wha umiailu soifua, e ola, a ore nau le tupe, ia e nau ina ia maua le soifua. Once ai malolo ina ai musele o tātou tino, ia e whaingofie fo'i o na fia le loto ma le mafaufau, na te au mai ale malosi le tino. Ia mana tua fo'i le mwhainanga lue mai le atua pea tatu le ngā lue momoa. Ia, o manatu, ta whato whai ele nei Afiafi. Soifua. Ainga soifua mai Manuia. Ia, o te manatu sa mo lea ua tau mai le au nanga i le nei i Afiafi. E whaata tala whonga le matanoanga i le se 4% le Taunu'u e. Tu'u o whafonga, tu'u lo talinga i whonotanga ia. Matua avea i eile your fully attention i saunoanga a whaipule. Ai maise lava, whaipule ia la tau te ena le mau ale komiti ale afoi. Le komisi su'e ia ma le komisi ale palemene. Ai maise a suina, e na tango le te peye au mai lo lato mafaufau, whaale mafaufau, e tinga lava o na whaalongo mai e se le mena whaia, ma le au mainga o se 4% lea. Ia le ala o tatou wawa i tino lava iai. Tasi lea whaitotoa na mawhai ei, na tam whai e manuva i a whainu mera o tangata palota, mai la tau na manu malo mai le palota. Tasi le me te lea na whaafitauli. Ioe, o le se 4% lea. O le tau mawhai e au mai upu matala, e wha matala, e uia ina tau tala mai whainu mera e leo le tali le nā. Ai toi tam whai e mimilo upu matala, ina ia wha maonia lo latu mwhai, lo latu tau mwhai, e wha o ngār se 4%. Ina ia manu vai si mesia. O le mele sa mora tu pele, ia o te tari tonu lava, i lau wha whongaanga. Ia, o le nā. O na uanga i mai lo le tatou whainga malo o lo tūlai mai. Alofangia sa mātou tuolalo. Ioe. E iaia vaenga e pei o na iai ia cases ia o lo tūlai mai o whaisi umi. Le foi na ngina i le whaafonga ale atunu. O le a watu leo mai whafo. E whaawau sa i linga. Ua uma na ave i le lo i sili. Ua uma o na talanoa leo ma ioe. O ia me uma. O le au ngani a le pumate. Le tatu whainga malo. Po aia mai. O le whainga malo, o lo tū malo. O i lato e tilo. I le decision making ina ia mawhaina flow. Ioe, ina nei whaatere ngese foi.
ai tūra I mai fo I se tali. Ia on tau whai ale o le pale mene ina ia whapaleni ma le whamasinonga. Ia o mea whinga tā ia. A o le aungani a le pūmate. Toi sila tutoa. Ia le tatu whainga malo lau whionga tamatai pale mia. Ia ma le whainga malo, le kāpeneta o li tamatai, le pale mene le whionga le Fetalaiga ma le sui Fetalaiga. Ia mai se foi, ia le whionga le titei whono, wai atu pe ia le titei whono le ua malanga. Ili sa whai mai le whono I le aso, o tatonu le ua whatanu ina le whainga malanga ianga ia tu isaina, ia manisi sui o le tatu Taunu'u I lona whale whaasai nisi, ia ma le tele o I tūlanga o pesi nisi, le la u whai pe uma o le aso, na tu uai le Taunu'u, ia Manuia whainga malanga, ia ma ia Manuia ro tatu Taunu'u, ro whionga tamatai pāle mia, o sia u tue so atu la valea. E oi. Toi sila to ane I mea ia ua Vaaaoao ai le Taunu'u tua ia le whainga malo au maile langona le whainga malo o le lava se ia vangana ua maua se tali mau io nei mea whatoa mātou nofo le lei whatoa mātou nofo le lei ASEA e le mawhaina le lei lo mātou nofo atu pe a whaatele ngese pe a whaatuai ia ona whaia tonu o nei mea ia Manuia tele lautou sanga iane ai o le tai ia awa le tautuaina o Samoa I ona vaenga. Uma ia ona Faapea matutala Samoa soifua ma ia Manuia. Manuia tele oele. No tanu moni tate fiafiai o te sa ili mea e Manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia pai le Faafetai ilo tatopeinu lo tatonu ia talosia lo tatonu ia Manuia Samoa,
Fola ile rasa Neli ie pulei Shorty, put your pocket from one beautiful light to another. To ya calling, and I told